Teungku ikah, meunyoe ureueng lakèe meupah keunoe, ka peue duek. Ikheun lé peurumoh bujang. Nyan na nyang filem droeneuh, ma ilôn hana kukui. Ma keu filem kèe, kèe kukui. Ka hana kangieng. Hana kangieng, hai jak bak peugah haba ngon kah. Ilôn beukeubi-keubi kupeugah, ma barakah na ka ulôn, na ka ulôn, barakah ureueng kupoh ureueng ka. Tapi nyoe memang hana kujeuet. Demikianlah mukjizat nyang neupeudeuh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng cit lôn nyang keuneuk peugah peue teuma, Nabi Muhammad bèk lé sesama Islam, Yahudi neubantu. Inilah iktibar tacok keu geutanyoe mandum hadirin yang berbahagia. Ya, mudah-mudahan geutanyoe watèe tadeungoe kisah-kisah Nabi Muhammad bunoe teungku, ya Allah, nyoe terbukalah hati geutanyoe untuk apa? Bantu saudara-saudara kita yang teungoh memerlukan bantuan apapun, apakah dari segi dumpeue, breuh. Oh, hana peue geutagun uroe nyoe. Bèk preh ureueng lakèe, bèk preh ureueng lakèe. Beudôh taeun na, maaf. Taeun na janda saboh geuduek bak lampôh soh di nunggu. Itu adalah Allah geupeurati nunggu. Maka jih bèk tapike tanyoe nyang udép kaya-kaya nyoe, amalan nyang paleng gèt yaitu jak u tanoh suci ka. Asai ka le péng, jak lé u tanoh suci tanyoe jak umrah. Meujinoe bak deungon mak umrah tren that. Kai na péng umrah, nanti tiga dua go, lhèe go, peuet go, limong go. Kon nyan lam pandangan Allah. Kon nunggu, bèk neupike bang kata udép mewah, udép meugah, jeuet pulang balek tanoh suci, ka gèt lam pandangan Allah. Meu'ah, meu'ah nunggu. Kon nyan lam pandangan Allah. Lam gampông droeneuh na ureueng fakir nyang teungoh deuk. Lam gampông droeneuh na inong janda teungku nyang geurok ie mata, wab keulaparan hana peue geutagun. Nyan nyang deureuh that pandangan lam pandangan Allah. Saboh uroe neutanyong lé Nabi Allah Musa alaihissalam, "Ya Allah, peue ibadah nyang lôn keureujakan nyang paleng galak droeneuh, ya Allah? Ibadah nyang lôn keureujakan nyang paleng galak droeneuh peue?" Hana neujaweueb lé Allah. Neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, seumbahyang lôn galak droeneuh." Galak-galak, tapi hana pat galak leubeh bak nyan, karena seumbahyang nyan kon keu lôn, seumbahyang nyan keu droe keuh. "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Allah yang menyatakan, "Sesungguhnya seumbahyang nyan, hai Musa, jeuet jipeujiôh gata daripada buet-buet keji dan buet mungkar." Lalu, "Ya Allah, puasa lôn, puasa untuk gata, untuk melatih diri, ngat gadôh peunyakét, mangat kateu'oh bagaimana rasanya tatheun deuk keu droe teuh." Lalu apa ibadah yang Engkau senangkan, wahai Allah? Neukheun lé Allah Subhanahu Wa Taala, "Musa, dengan sesuatu engkau berikan dan dapat menyenangkan hati si penerima." Apa itu? Jeuet kacok saboh makanan, katôb babah ureueng nyang teungoh keulaparan, bèk sampai rhot ie mata, nyoe keuh ibadat nyang cukup agung dalam pandangan lôn, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pelajaran buat kita, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Mandum teuh. Maka jih teuh ureueng gasien nyoe bèk preh lakèe. Na ureueng gasien nyang berwibawa nyoe geujaga harga diri lebih mahal daripada meminta. Tanyoe lah, memang beutôi teuh nak meuseudeukah jak. Mi, pana seudeukah bacut mi. Ladôm ureueng kan, han geutueng teuh. Hana peue teungku, oh, neucok ju mi. Hana jiteupeue lé ureueng laén, Allah nyang kalon mi, neucok mi meutuah. Peue hana breuh, peue hana eungkôt, bloe, jok. Ngon geupajoh nyan jeuet geuibadat. Teungoh malam geuleueng jaroe teungku geumeudoa keuseulamat iman, hana teupeue tanyoe. Nyang keuleumahan bak-bak ureueng fakir dan ureueng miskin, inilah gambaran yang diberikan oleh Nabi kita yang mulia, yaitu bukan hanya sesama Islam, Yahudi, kafir, meunyoe jeuet bantu, bantu ureueng syiek lôn. Meunyoe lôn peugah kisah lôn panyang lom, ilôn teuh lôn peugah kisah nyoe geuuji lé Allah, geuuji lé Allah, kisah nyata, jeuet neutanyong bak supir lôn. Brat, tapi panyang that, mungkin laén waktu teuh jeuet lôn sampaikan, Teungku. Keujadian di Lhoknga, meurumpok ngon kafé, Teungku, teungoh musibah. Lôn bantu, Teungku. Lôn keuneuk beurangkat dari Banda Aceh, malam nyan lheueh pidato di Krueng Raya. Óh lheueh nyan beurangkat u Blang Pidie keudeh. Kan? Bak rauh di Lhoknga, ya, lewat pabrik semen na Cina saboh. Saboh keuluwarga jak teungoh meubalek moto, teupriek moto ngon pembatas nyan, pembatas beusoe jalan ngon laôt Lhoknga nyan. Nyang hinan neuuji lôn lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bèk lôn peugah lôn. Nyang keujeuet lôn peugah peue? Geuyue bantu bukan hanya sesama Islam. Ateueh nama manusia, nampakkanlah kemuliaan Islam. Islam yang mengajarkan kita mempunyai pribadi yang baik, mempunyai pribadi yang mulia, yang gemar membantu sesama manusia. Ikalon lé Yahudi, indah that Islam. Inilah menjadi daya tarik bagi mereka karena mengetahui indahnya Islam, lahé keadilan. Ureueng syiek lôn, bagaimana Saidina Umar ibn Al-Khattab, Teungku meutuah, watèe neutaklukkan Persia? Nyang na naro darah, na maté ureueng, tidak. Neujak droe keudeh Teungku. Meunyoe taikot lagèe kamoe, gata-gata nyoe mandum seulamat. Islam kita tegakkan. Geukheun lé tokoh kafé. Uma, ka jeuet kamoe ikot droeneuh. Tapi kamoe bak agama droe meuh. Ha? Semua fasilitas ini yang memegang kekuasaan orang Islam. Kamoe geudoe meuh, kamoe bèk neupasa-pasa lôn agama Islam. Meurumpok kamoe keadilan, neupeugah lé Saidina Umar, dalam Islam tidak memandang siapa kalian dan siapa kami. Yang namanya keadilan tetap sama rata kalian dapatkan daripada Khalifah Amirul Mukminin Saidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ubit na kafé na payah yue tamong Islam, tamong keudroe. Nyang meunoe tingkah geutanyoe ureueng Islam. Kita cerminkan. Ka peulahé deungon tingkah-tingkah geutanyoe Teungku. Nyoe keuh maka ngon gara-gara nyoe, icah kureueng keunan kupeugah masalah tulak-tulak keu farah seumayang nyan. Gabuk ureueng mata boh Aceh keungke. Peugah ilôn, meunyoe tulak keu farah seumayang nyan, bèk le-le that neulakèe breuh. Nyan lagèe nyang kupeugah ilôn. Meunyoe le-le that neulakèe breuh, hi that bisnis. Kupeugah ilôn. Oh, hai jeuet nyoe beungèh dan nyang peubisnis dan nyang jak beuet di jeuet meucupa dan ka bagi jeuet. Ata meucukai ka soprut memang nyan jeuet. Gabuk jih beudôh tu iseup-iseup gitu. Kupeugah ilôn meunyoe memang beutôi taneuk peubuet agama, bèk minta rezeki na. Peubuet agama jih beuikhlas. Hai kon ikhlas maksud jih hana sapeue na. Hai meuseu lapan boh sak Teungku, kali 200 kan sijuta 600 si. Man sijuta 600 mangat taminta. Kan ta-eu ureueng lah, ta-eu nyoe ureueng gasien. Keupeue talakèe 20 boh sak. Artinya kan, watèe taneuk jalankan, seolah-olah ka beutôi, nyoe ka beutôi meunoe. Tanyoe hana teuingat, nyoe ureueng gasien bèk lé tapeubrat, tabantu. Nabi Muhammad dianjurkan untuk membantu orang yang lemah. Fakir miskin itu dibantu, kon malah tacupet ulèe. Nyoe nyang lôn peugah sabe, kon salah buet droeneuh melewati batas sehingga deuh teuk salah. Bak ureueng kaya pakon hana lakèe meusaboh tronton. Han jeuet lakèe sabab barokon pih ka deuh rendah bak ureueng kaya. Ya kan, tidak peugah meunan kan, hana teurimong, kan, hana teurimong, 18 kon, pergi ka lôn peugah ke. Ureueng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, mi, nyoe keuh nyoe bukti kemuliaan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari terus kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita di bulan Sya'ban. Mudah-mudahan buku baru nyang ka neubri lé Allah dan buku lama nyang ka trok keudeh nyang neutuléh lé Allah, bèk lé meugantoe Teungku, bèk lé meugantoe. Pakon geutanyoe tataubat dengan sebenar-benar taubat, tamohon keampunan daripada Allah keubiet-keubiet. Kita menghindari daripada segala dosa, karena malam pembebasan bak malam nisfu nyan Teungku. Selain daripada nyan, neukheun lé Allah neuyue peutreun meugantung antara langit dan bumoe sampai pajan Teungku, sampai kiamat donya. Ya, sampai kita bertaubat kan. Andai kita terlepas daripada bertaubat, hana tabertaubat. Ladôm ureueng geutaubat, tapi hana geuteupeue pat lé, keu amal ka geupeuék keudeh. Hana trok meunyoe gohlom tataubat daripada dosa yang pernah kita kerjakan. Dan Teungku, nyan dosa-dosa yang pernah kita kerjakan nyan, watèe talakèe amphon bak Allah, ta-eu lé dosa nyan nyang meukait ngon manusia. Nyang meukait ngon manusia neujak bak ureueng, bèk meuadang ngon Allah. Bèk tanyoe ceumucu-ceumucu aju, malam nisfu, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Ya Allah." Geukheun lé malaikat, "Han kong, papeuen goe ka pulang lé kah." Ya kan? Atra goe pulang ilèe Teungku, jak bak ureueng gasien, bak ureueng fakir, tapeugah, "Mi, assalamualaikum, Mi." "Waalaikumsalam." "Peue teuma, Bapak?" "Kon lôn peugah, Mi, nyoe malam nisfu beugeutong taubat lôn." "Pan peue meukait ngon lôn?" "Meukait bacut, Mi, jameun lôn nyang mat rumoh rehab, rumoh droeneuh. Na teuingat?" "Engkeu teuingat, jameun telepon kajak keunoe ya kan, kupike biet-biet ka rehab rumoh droe ku. Ka lheueh kulô rumoh kèe, teunyata han sép péng, payah kubloe tanoh kèe kupeugöt rumoh. Peue ka peugöt buet?" "Nyang keu mami hai. Payah tabi hak-hak pancuri biet-biet teumpat kan, gaji ka kureueng péng droeneuh. Nyoe ureueng kulakèe meu'ah bi, meunyoe peumeu'ah mi beuh." Geukheun lé mami nyan peue? "Lôn peumeu'ah ya, geupeuamphon lé Allah." Meunyoe hana geupeumeu'ah, pat neucok amphon? Maka meu'ah bak manusia, amphon bak Allah. Oi, lôn peureulèe keuneuk lakèe amphon bak Allah. Na meukait ngon boleh merayakan tahun baru Masehi, boleh, tetapi secara Islami. Pungo teubari pungo. Ilôn nyang hana seunang nanti droeneuh nyang menyampaikan, neutelepon lôn kumeurumpok ngon droeneuh keuneuk tanyong dah. Dit na horot jeuet, Teungku. Tarayakan tahun baru kafé itu jelas-jelas menentang, Teungku, dengan akidah. Ngon akidah aju bermasalah. Kiban cara uroe nyoe jeuet tapeugah rayakan tahun baru Masehi, yang penting beu-Islami. Jadi seolah-olah ke depan ini nantinya di Aceh dumpeue jeuet tapeugah, jeuet tapeugah ma-ma teuh, yang penting ma syariah. Ka jeuet. Pungo aju-aju. Ikei teuka meucigok keunan cit ka ilah brok nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyoe seolah-olah Aceh nyoe teungku lagèe timphan balot. Hana lé u eunteuk alah tabô peue laén nyang penting ka lheueh mubalot kon. Meunyoe nyoe ka jeuet na ureueng peuteubiet statement tanpa ada bantahan dari pihak pemerintah, eunteuk neupreh lom ukeue. Ukeue nyoe jeuet peugah bioskop, bioskop peugah ju di Aceh, bioskop boh ju bak ujong syariah, asai ka syariah ka jeuet. Bioskop syariah, eunteuk ié lom, trép bacut teuk, eunteuk bukan, meujudi syariah. Asai boh syariah ka jeuet ya. Meuzina syariah, jieb minuman arak syariah. Peugah ju peue ngalak kinoe ya Aceh. Keu seulama mantong udeb han kuiem ku. Meuhai kupeugah haba ngon seucara gét-gét, kuteunak ma keu ka seuleusai keu. Hai tapike panyang that, meunyoe nyoe-nyoe hana soe lé peureumeun peugateun Aceh. Neupreh kuatra teungku, neupreh beumurtad aneuk-aneuk Aceh. Hana warah. Pikiran-pikiran nyang hana pat pakék nyoe. Keupeue cit neujak duek droe meunyoe han ék neutuntaskan persoalan-persoalan nyoe di Aceh. Nyang ureueng nyoe ka mulai peugah, ilôn meu'ah beuh. Nyang pat pinah kamera lôn lakèe meu'ah bak droeneuh mandum. Ilôn bèk lé neupeugah peue laén ku. Bèk lé neupeugah syariat bersyariah, peue kheun bioskop meusyariah, meujudi meusyariah. Bèk lé neupeugah nyan. Kiban meujudi meusyariah, lheueh taleueng meja, tapeuduek aneuk judi, taleueng musala, tacok aneuk tasubeh, tameuratéb. Sigohlom tameujudi, tameuratéb ilèe meunan. Ulok-ulok keu agama. Bèk ilèe ka atra peue laén beuh, ilôn pribadi. Ék kutanggong jaweueb donya akhirat. Bank syariah di Aceh, lôn gohlom peucaya, lôn pribadi. Kalau bukan nanti kita buktikan. Nyang dalam praktek riba pih hana kureueng. Dumpeue uroe nyoe asai ka boh syariah ka jeuet. Sabab ék peulabô droeneuh nyang ék peulabô teungku. Tapi kalau saya tidak. Lôn sesuatu lôn pelajari lé. Han lôn ôt mentah-mentah teungku. Ha ék lôn. Ka sép le ka keunong peungeuet bansa geutanyoe. Bèk ngon gara-gara peugateun-peugateun pungo uroe nyoe. Memang tanyoe mantong join ngon Jakarta, itu payah taakui teungku. Nyan payah taakui. Mantong join ngon Jakarta. Tapi bukan berarti semua yang diberikan Jakarta jeuet taut. Sarenglah, karena ileumèe. Ileumèe peuamat teuh tu'on kupiah meutunyok ukeue lam até meuratéb la ilaha illallah, mikir kucung mama tu. Umpah tu um keu nyan. Palak lôn, palak lôn. Hana jeuet bantah lé, peue nyang ipeugah lé Jakarta, ka jeuet meunan ju, ka jeuet meunan ju, nyang penting ka jeuet bubu. Jadi nyang tabeuet keupeue? Ileumèe nyang na bak geutanyoe nyoe keupeue lé nyoe? Untuk mita rezeki. Bantahlah! Peugah siat bak Jakarta, bèk jiôh that ka jampu urusan Aceh. Bèk jiôh that. Uroe nyan perjanjian dalam Memorandum of Understanding, MOU, telah menetapkan bahwa kita punya pemerintahan sendiri. Atô keudroe, keupeue cit ka cepluk-cepluk lom lewat. Nyoe kali cepluk lom lewat nyan. Peue nyang dilèe peugah, dicepluk lé BO. Tanpa ada ketegasan, meusidroe hana teupeue lé. Ureueng beuhe cit kan lé. Ka keuh model-model teuk-teuk keumeunyang lagèe itu, ka keuteuk jih nyan. Hana puléh-puléh secara. Peue nyang hana tatép. Ingat kan, Allahyarham Walid Husaini nyoe, luasan kubu droeneuh nyan. Ilôn, ya Allah, lôn ka ureueng nyan karab sering, karab tiep dakwah kusampaikan nama beliau ya. Lôn angkat salut bukon siblah jaroe, 12 jaroe. Nyan meuninggai gobnyan Teungku, watèe meuninggai gobnyan Teungku. Asai teuingat iteubiet keudroe ie mata nyoe lôn. Asai teuingat keu gobnyan iteubiet keudroe ie mata. Perjuangan beliau ikhlas untuk agama Allah. Walaupun posisi beliau seorang wakil Bupati Aceh Besar, tapi dikeluar, neupeuteubiet statement Teungku, peraturan yang berkaitan dengan syariat agama Allah. Pat taneuk cok ureueng na dua boh di Aceh neupeuleumah siat lôn. Nyang keujeuet bèk meuteugah-teugah, saya ka trok keunan, duek bela agama kon. Inong ka sering kupeugah kan? Nyang keunan le ureueng bloe Teungku, nyang pike keunoe tanyoe. Soe pike keu agama. Nyang Walid Husaini neukalon perjuangan beliau, keudè-keudè kupi Teungku, jeuem watèe Jumat mantong ipeuha, geuseup mamai, geusipak meja-meja. Neumita that sidroe teuk nyang hi meunan buet nyang na inoe di Aceh. Nyang mantong udeb. Hana soe seumiké lagèe nyan, karena mereka takut ancaman. Le yo takot iancam, yo brat that nanti takot diintimidasi. Nyang keu Allah tan soe pike. Sabab maté enteuk meurumpok tanyoe, le maté tanyoe kan, imè nyawöng tanyoe keudéh u Jakarta lé nyang meurumpok ngon pejabat-pejabat jih. Maka jih yo tahu ayo keu pejabat. Mandum babah kireueh keu teungoh payah ka peutanggong jaweueb di hadapan Allah. Nyan mantong ka pike ka seuleusai masalah. Meunyoe nyoe hana soe seumiké Teungku neupreh. Neupreh ku, uroe nyoe beredar. Ho ka HP lôn. Aneuk Aceh, aneuk Aceh. Kai pakai palang salib. Beredar kan videonya kan? Na lam HP maka berani lôn sampaikan. Nyang laén nyan LGBT, ureueng nyang meurajalela di Aceh. Memang hana deuh teungku, tapi na, lôn jeuet meusumpah ateueh nama Allah na di Aceh. Ka meusak karab perkawinan sesama jenis. Ipeugah gob, "Teungku kalau ngomong harus ada bukti." Ikei bèk bukti ka peugah malam nyoe, ka cok budé meuteungoh kutimbak. Ka deuh peugah bukti ma, na bukti hana keu bukti, awak ka munafék. Ureueng nyang ka trép munafék hana peureulèe bi bukti teungku, hai kap bukti-bukti nyan. Maka keuji-keuji meunoe na tinggai ku budé awai, budé awai, budé awai. Budé ka kakau. Jicuba icah di kèe ku, kuingat atra nyan, buet dak meunan budé jameun ka mangat that nyoe. Atra hai deungoe lé tarok lé kan, walaupun tu lapan gorok tiga gurtu hai model budé nyoe. Hai tamaklum nyoe, péng-péng hana sép beulanja nyoe nyan. Nyang dudoe taikoh ni beurah-beurah bunoe, nyang inan ka cukup icah kèe. Dia taikoh ka telepon nyang ku putih. Pakon banyak beurah bak droe. Kèe kutéb péng ya cèe bloe budé. Kèe kutéb péng ya cèe, mantong nan-nan kèe ureueng kutéb péng. Tapi lhèe goe buleuen teupot kèe payah plueng ilèe likot peutôh. Nyan deh kupeugah meunoe kan ka kuat peurayek droe ku. Lôn kutéb péng, tapi beukeudemi Allah beuh, meusiribèe rupiah hana kutarek péng nyang keuneuk pajoh. Kuwasiet lé ureueng syiek lôn, nyai ka keureuja ka, ka keureuja keu peujuangan beuh, 1000 rupiah kacok péng nyang kupeuhareuem donya akhirat. Meuseumpat kapajoh, bèk lé kapeugah lôn yah keuh, nyan ureueng syiek lôn. Péng bak lôn meuikat-ikat lôn, lé kutéb bak-bak ureueng kaya, tujuan untuk bloe budé. Makanya dia meucikak keunan pakai icah that. Hana lé keukuatan nyoe, ka leumo that ureueng syiek lôn. Neubayang mi. Leubeh lom tateumakot nyoe keu peujabat, atasan. Keu Allah ka kureueng. Nyoe keuh nyang meupireue jôh-jôh iman. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang kureueng beulanja, nyang kureueng iman na lipéh sangén, bukan? Dimanfaatkan. Maka sering saya sampaikan, hati-hati geutanyoe ureueng syiek nyang na di Aceh, ya. Nyan si catok brok nyang ka itamong Kristen, aneuk Bireuen nyan, aneuk Bireuen nyang ka itamong Kristen nyan, nyan kon hana buet jih. Ét malam nyoe jih mantong ikeureuja. Nyang bunoe ka beredar lom video i catok brok nyan. Teungoh ipajoh sie bui. Ya Allah, brat jôh-jôh ulok-ulok. Nyan teungku meunyoe diwoe u Aceh, beudeumi Allah. Hana payah roh droen, kujeuet koh takue, haleue darah nyang geulanteue. Ipajoh sie bui dengan mengucapkan subhanallah, masya Allah. Kan cukup maram jadah kabui. Jih ibi buet teungku, neupatéh bèk haba lôn beuh. Jih ibi buet lé Yahudi, lé Nasrani, ibi buet untuk merekrut sebanyak-banyaknya anak-anak muda keturunan Aceh. Han neupatéh. Uroe nyoe pantang teulat silangkah ka boh glah rui teungku, nauzubillah. Ha, keu dalil le that termasuk meninggalnya alim ulama meutai-tai, meutai-tai, nyoe dalil teungku. Dalil keu Aceh keuneuk anco. Maka lôn teuingat lôn, peusan dari ureueng syiek tanyoe Idang Beuladeh kan, Allah yarham, Abu Tu, pun neupeugah lé Abu, ya, beliau asai neusampaikan, tausiah, nasihat lam pengajian, tetap kalimat yang tidak pernah beliau lupakan, hati-hatilah tetap terhadap pendangkalan akidah. Paleng yo Abu aneuk-aneuk Aceh nyoe jipeukafé singoh. Nyoe sabe-sabe teuingat seolah-olah deuh lam pandangan beliau, deuh ukeue nyoe inyoe peukafé aneuk-aneuk Aceh. Bah uroe nyoe kan ka jalan. Uroe nyoe kan hana, nah, cuman hana deuh teuga mubaleu. Tiba masa mereka bekerja teungku, le pasukan awaknyan ngon pasukan nyoe. Bahkan dia neupeugah lé Abu eunteuk ureueng Aceh nyang poh ulama. Kon ulama mantong ipoh watèe ka trôh bak masa nyan. Yah ngon ma ipasoe lam pang teungku. Nauzubillah. Makanya jaga, didik aneuk-aneuk tanyoe. Uroe nyoe tadidik keudroe teungoh ék teungku, teumpom bak dayah. Jak jok bak dayah keudéh, bèk kawoe kah. Memang brat. Tanyoe pisah ngon aneuk memang brat. Tapi leubeh gèt brat jinoe teungku daripada malèe ukeue teungku. Malèe ukeue aneuk geutanyoe, keuturonan geutanyoe ka meusaboh droe ngon Yahudi. Nauzubillah, ya Allah. Nyoe meunoe peugeuteuet mi. Makanya lambat laun perlahan-perlahan Aceh ini, Aceh ka ikuasa lé gob, neupatéh bèk haba lôn. Aceh ka ikuasa lé gob. Nyang beureusaha ilôn kupike ka nyoe, ha, pemimpin Aceh. Kita cabut barcode di Aceh. Kupike ka nyoe. Meudroe pih hana teupeue nyan kon ka. Neupike droe, oh, ma, berarti ka beutôi nyang kuputéh peugah ka icabut kon. Kon mudah-mudah dan begadang nyan. Kita pelajari dulu tunggu. Barcode seluruh provinsi Indonesia, seluruh provinsi Indonesia pertama ditetapkan barcode itu di Aceh. Phôn. Dan na lhèe boh provinsi laén, Aceh nyang keupeuet teungku, peuet boh provinsi nyan dinamakan dengan provinsi percobaan. Peue-peue nyang ineuk tes keu bak provinsi nyan, bayeue hana soe gabuk teungku, baru diterapkan. Watèe phôn jicok barcode untuk Aceh, tan soe gabuk meusidroe. Ka jeuet berarti, ban ka jeuet ditetapkan laju keu seluruh provinsi. Watée seluruh provinsi ka jalan barcode, ureuëng nyoe taneuk peugah, taneuk cabot data inoe. Putra tamita, eh? Kon mita masalah. Meunyoe Aceh lom sebagai provinsi percobaan ka icabot barcode, icabot, otomatis provinsi gob icabot mandum. Maka jih kon, kecuali ya, kecuali ada ketegasan daripada pemimpin kita, eunteuk na bahasa laén beliau nyan kadang tameulakée beuna. Taba ilôn ka lheueh kupeugah. Ka lheueh kupeugah. Meunyoe han berhasil pemimpin kita nyoe kali nyoe, bék neumeulumpoe Aceh nyoe akan jaya, hana lé, hana lé. Nyoe terakhir. Terakhir bak jaroe gobnyan. Gobnyan dasar panglima, nyang mat Indonesia pih panglima awai nyoe. Panglima Kostrad, Kopassus. Nyoe pih panglima GAM, sama-sama panglima. Nyoe dua geukeureuja keras Teungku untuk kemaslahatan Aceh, cuman lôn khawatir. Ha? Lôn lakée sabe bak Allah, bék sampai beuh, bék sampai. Deuh, deuh. Ya Allah, ya lôn. Karena hanjeuet tapeubuet leubeh keu Aceh. Kon hana gét gobnyan. Aneuk baroe that geupeunikah aneuk geuh hana geupakée jilbab di Malaysia Teungku kan. Iseueb lé bansa geutanyoe, assalamualaikum. Aneuk Mualem hana pakée jilbab ipeukawen kiban peumimpin Aceh inoe. Minta ada siapa nyoe? Bangai lôn peugah. Jinoe, maaf ya, maaf. Aneuk gobnyan geupeunikah di Malaysia, hana pakée jilbab, ipeugah kan, na jilbab meupuncup di likot kan. Gabuk tanyoe Aceh taseueb ma-ma gob ideh Teungku. Neupiké lé droeneuh nyang hadir ideh hana tokoh agama. Nyang hadir bak pernikahan nyan hana tokoh agama, geuntée bak droeneuh. Peureulée awak jak ngon tiket free. Kok jai, peue hanjeuet peugah. Bék neupeugah buet droe ngon hal-hal bangai lagée nyan Teungku. Nyang na neutamah desya teumpat lakée meu'ah hana. Jinoe bak neubeudôh neuhujat abéh-abéh buet kan, peue teuma untông. Ilôn sayang keu droeneuh, kon kuat bela si nyoe, kon kuat bela si jéh. Lôn peugah Aceh nyoe bék lé gabuk. Ideh nyang hadir kok jai tokoh-tokoh agama, pakon hanjeuet ipingat that ideh. Na nyang peulikot jadual seumeubeuet inoe. Jadual seumeubeuet, tok, tok, beurangkat, penting that, penting that. Mubuet laju. Ka eunteuk tinggai geutegur lé Allah nyang keuban teupeue droe. Hanjeuet habéh kupeugah nyan, teuka icah ulôn tu. Umi, joi tanyoe hana tathèe kan? Hana tathèe cit meunan putaran neupeugah lé Allah, hana tathèe-thèe. Ih, ka Rajab tadi, ih, ka Syakban tadi, jih ka Ramadan lah. Padahai kan nyang tateupeue nyoe barosa ban tapuasa dulu. Barosa ban tapuasa nyoe. Ih, kok ka puasa lom, kon cukup cepat ka putaran. Maka jih bék lalée taminta desya, bék minta desya lalée Teungku. Oh, ka memang meunan. Ka kalon di samping-samping nyan soe-soe dum na goe nyang hak beurhak tegur. Uroe nyoe Teungku. Masalah wali agama di Aceh. Nyoe beu-beu saho tawiet-wiet keudroe di nyoe. Ha, tawiet-wiet tapeugah-peugah peue galak teuh keudroe. Ngon masalah wali agama mantong ka meutamah parah lom di Aceh. Ibeudôh po nyoe, ipeugah hanjeuet nyan wali agama. Ibeudôh pihak Belanda, thok ti kuboh kah. Kekon buet nyan, ya kekon buet nyan. Artinya semakin na pemimpin nanti takalon dia ukeue nyoe bukan semakin bisa menyelesaikan masalah. Kok bertambah-tambah masalah? Masalah yang kana tidak bisa selesai, kok bertambah masalah yang baru? Ini harapan. Ya, kita mohon kepada pemimpin Aceh, tolong selesaikan. Satukan para alim ulama, ini tugas pemimpin Aceh. Ukeue, meunyoe na peureulée Aceh keu gét, ukeue beuh. Meunyoe peureulée Aceh nyoe na lom keukuatan lagée dilée jameun ka, nyan ka peusaboh alim ulama. Meunyoe ulama ka meusaboh, insya Allah geutanyoe masyarakat hana payah tanyong. Nyoe gét poin-poin nyang peureulée tapeutik nyoe. Bék ngon gara-gara nyoe Abuya Amran keu wali agama ka panas nyoe han cocok ka begini gitu nyoe pulan. Ha, tatanggong jaweueb bahasa nyan ku. Taseurang saboh pihak, saboh pihak dak adil. Tu watée tapeutupat tanyoe hana iéleumé, kan reutak geutanyoe nyang lawan-lawan nyan ku, tak iem tau. Walaupun ada kebencian tu, bék tapeulahé bak manusia, bék. Beubenci meunoe, "Ya Allah, pakon bak masa lôn deuh lôn kalon atra nyoe, ya Allah." Beumeunang. Keudroe aju, bék keu gob. Sabab watée peutupat nyoe hana tuho lam ujong nyan, hana tuho Teungku. Dum abu-abu mantong nyang malém-malém Teungku nyan gohlom terpecahkan persoalan nyan Teungku, maka lebih baik diam. Tanyoe nyang hana iéleumé. Tapeugah sagai bahwa nyoe ya, hati-hati neuk, jaga droe keu bacut, itanyoe seutôt ulama nyoe ya. Tapi bék neuseueb ulama jih, jih pih ulama nyoe pula beugét nyan. Ilôn tapi lôn sarankan Teungku, bék lé na perpecahan di Aceh, itulah harapan. Meunyoe neupeugah droeneuh pat neudong, ilôn teutap sampai bak malam nyoe lôn dong bak peunutoh Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Allahummaghfir lahu. Sampai maté Teungku, nyoe kon lôn genggam, lôn gigeueng ngon gigoe, lôn uet, lôn ba maté peutuah Abu Tu. Peue nyang ka lheueh geusampaikan bak lôn, nyan keuh nyan nyang lôn amalkan sampai malam nyoe. Han lôn geusé tu. Karena gohlom na lôn eu leubeh ulama Teungku, leubeh daripada beliau nyan lôn eu, gohlom lôn teumé, gohlom lôn teumé, kon hana. Maka lôn teutap lagée peunutoh beliau. Alhamdulillah ya Allah. Ni kalon mi, nyoe ka hana teuntée ka lam Syakban. Lam Syakban, watée hana treb, baroesa ban abéh 30 Rajab. 30 Rajab, ka lam Syakban geutanyoe. Syakban, tiep-tiep ka Ramadhan. Maka umi yang berbahagia, biôh sapo mantong biôh-biôh sapat ni, lam Syakban nyang peureulée neuingat, nyang peureulée that-that taingat, lhée malam. Malam keu-13 buleuen Syakban, malam keu-14 buleuen Syakban. Nyang galak cok atra gob. Nyang beukeukalan, nyan maksiet cit. Maksiet nyan. Tazalem gob, nyan maksiet. Nyan soe tazalem, supo atra tapajoh, gohlom talakée meuáh bak ureuëng nyang teurilanya, hana pun neulakée amphon bak Allah. Maka jih nyoe peringatan keras kepada pancuri-pancuri Teungku nyang na ban sigom Aceh, nyang muphom basa Aceh. Beuklam, na cerita biôh. Beuklam lôn pidato mi daerah Sabah Buloh, lôn yue kirém bak Teungku Ajir, teumasok panitia, lôn yue kirém share lokasi, kan? Geukirém lé gobnyan lokasi, lôn klik, ditunyoklah lé arah map, ka? Lewat simpang Babah Buloh nyan, belok kanan. Belok laju. Padahai kôb jiôh mantong. Simpang peuet KKA nyan kôb jiôh mantong. Arah keuneuk jak Gunong Salak nyan, keunan rot padahai ka. Inoe likot. Ipeugah lé map pungo nyan. Belok kanan. Wét nyoe. Wét Teungku ka. Ikheun lé Walid, lé supir lôn. Gurée sang nyoe ka kon. Hai kibang kon ka ipeugah lé si map nyoe, nyoe. Mangkang ka neueu baroekon that jak ipeungeut teuh. Kon nyoe sang hai peungeut kali nyoe. Cewek jih lé. Ho treb Teungku. Lagée imé lé jén, gadôh. Ka u teungoh blang, ka u ateueh glé, ka u yup glé, ka binéh lueng. Hana tô teubiet lé. Jadi bak meuwét-wét nyan Teungku meutuah, rhot bak eumpung bui. Nyoe bék tapeugah-peugah bak gob, hai malée-malée tadi. Rupanya cara Allah neuneuk peulahé iéleumé inan Teungku. Itu ka hana teupeue, ilôn ka pép-pép lam moto. Teungku Ajir nyoe geukirém, yaitu lokasi meuka geukirém laju, muwok-wok droe ku inoe, meurumpok ngon bui. Watée meurumpok ngon bui, nyoe neucermati, beuh, neucermati. Watée trok keunan, lôn eu bui Teungku teungoh pajoh makanan. Neutu'oh moncong bui lé, bék hék that ubah. Bui, dia punya moncong, moncong nyang nyoe. Ipajoh boh ubi nan, leubeh kureueng meunoe lah. Ilôn, teutinggai teumajoh boh ubi lé bui kan, tahe ku eu bui. Ya Allah. Bui sigoe-goe keureuleng di ateueh lôn. Ingat ku putra ieu, ikheun lé supir lôn, gurée bék treb that inan hai, takat lé bui, han, bui turi kée kupeugah. Ilôn lôn eu teuh bui kok treb nyoe. Ikheun lé supir lôn, lé Walid. Walid nu, gurée putra lé droeneuh eu teuh bui treb that. Kon keuneuk eu bui teuh ipajoh makanan cukup brat bulo jih kupeugah. Teungoh ku eu teuh jih keuneuk preh-preh kan pu ék ipeutaba keudroe ku, nyan kupeugah. Kok treb lôn preh. Kok treb lôn preh, hai peutaba Teungku, hai peutaba. Rupanya bui meunyoe teumajoh hai peutaba. Maka jih neueu ju bak-bak warong kupi ureuëng nyang bèe péng nyang khusus untuk saboh kupi sineuk pulot nyang keu jih nyan. Kok payah peutaba keu gob. Asai ka trok bak keudè nyang kupi saboh, pulot sikrek. Péng padum ka na 3000 langkée. Han droe geuba 4000. Teutrok bak keudè sabe geupreh-preh, hana soe peutaba kèe sidroe. Nyang gob nyan sigoe tan peutaba keu gob, nyang keu kèe bak kurasa-rasa nyang keu jih nyan. Cukôp meupeulon. Bui kumé teumaju hai peutaba. Ka keuh dudoe kan. Kupeugah bak bui, memang biet-biet bui kah. Ka lheueh kucép-cép memang bui. Geukheun lé supir lôn, gurèe ka jih nyan, bèk trép that neukheun keu jih, neu ié ramah teuh. Ék jimoto beurangkat nyoe. Tapi lôn meurumpok peulajaran inan, nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Siat meurumpok ngon bui, laju meurumpok peulajaran. Cukup rayeuk hikmah dan pelajaran lôn dapatkan dari perjalanan bertemu dengan bui. Peue peulajaran nunggu? Hai bui pajoh boh ubi. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuteumé droeneuh bui pajoh ruti bakar? Na. Hana kan? Kan kadang hana teuntèe bui-bui nyan pajoh ruti bakar hana. Pakon bui han pajoh ruti bakar? Ci jaweueb that. Pakon? Ha? Kon hana ureueng meukat kiban lé neujaweueb droeneuh. Karena bui iteupeue ruti bakar nyan kon makanan jih. Maka bui meunyoe kon makanan jih han pajoh, nyan bui uteuen. Beda ngon bui nyang meusiseu inoe lawét nyoe. Nyoe bui lawét nyoe Teungku atra ureueng gasien ipajoh. Ai atra rumoh rehab, papeuen ipajoh. Ka cukôp meuramah Teungku, keurikeh. Keurikeh atra rumoh bantuan, nyan bék neupike peue nyan kon bui seumarangan nyan. Ka ai kuteumike keh. Cukôp tega ka, la ilaha illallah. Na cit model bui atra seumeujid ipajoh. Ya Allah, ya Tuhan. Na Teungku. Imadok-adok inan tapi keudroe nyang bloe lampu seumeujid nyan kana lampu hias. Nyan lampu hias eunteuk peugöt bak bon Teungku, atra dari Turki, padahai bloe empat Medan. Nyang peureute pancuri inan. Nah, gaji kupeugah kan, akhé zaman tapi kupeugah, bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Eumpeuen neueu, na saboh pingan ngon bui. Model teumok ju peue nyang meuteumé. Hai rumoh bantuan, sadarlah kalian. Rumoh bantuan atra fakir miskin. Watèe taneuk bi rumoh, ka lheueh talakèe péng 12 juta, ka lheueh talakèe péng 15 juta, talakèe péng 20 juta. Kalian sadar tidak? Talakèe péng dudoe nan Teungku bak ureueng gasien, seumeuntara eunteuk seupôt mubreuh gobnyan hana ngon geubloe. Ho tamé pikeran teuh. Nyan laén teuk nyang model sunat, sunat péng nyan hana lom. Ibi rumoh rehab, péng 20 juta, koh keu hak pancuri lé nan, ka hana lom. Eunteuk paleng-paleng nyang rôh keu material eunteuk daerah 15, 16 juta sagai laén, koh, koh, koh. Nyoe Teungku meutuah, watèe ka gemar kalian meumakan haram, neupajoh atra ureueng gasien, hana payah neuklik bak malam nisfu, nyan nyang keuneuk peugah. Lôn tanyong bak droeneuh, malam Ramadan na pancuri? Malam Ramadan na pancuri? Eunteuk neueu watèe bagi fitrah malam Ramadan. Malam Ramadan ka na bagi fitrah. Eunteuk neueu kiban cara bagi. Nyang ka-ka, nyang ka-ka, jok keu hak fakir mantong saboh-saboh kantong sapo ka jeuet, hak miskin saboh kantong, hak amé, hak ék puwoe payah tulak ngon becak. Pancuri! Tiep thon hana soe peugah nyan. Habéh leumak. Ureueng gasien tiep thon ka keu gasien sabe. Nyang laba soe? Nyang keu amé, awak keureuja. Nyan amé, amé zakeuet fitrah, amé zakeuet fitrah. Neujok keu tukang-tukang becak, bèk neumuek inan sidroe neuh. Neueu ureueng-ureueng gasien kan jeuet neupeugöt keu amé inan. Nyoe model inan meuadok-adok sabe keudroe-droe, ka boh kèe sidroe, ka boh kèe sidroe. Nyan neupeurati beuh, neupeurati. Dan kepada seluruh rakyat Aceh, malam Ramadan, malam Ramadan, neusi pantau di meunasah, perangkat-perangkat desa, kepala desa, na deuh bak seumayang taraweh, nyan neupantau siat. Meunyoe memang hana deuh, beudôh masyarakat jak tueng. Bèk galak that duek keu peumimpin bak ibadat tan roh. Watèe taeu bak taraweh hana deuh. Lebaran sebentar lagi, apakah saat ini? Taraweh hana deuh peurangkat meusidroe pih, tapi watèe giliran bagi zakeuet fitrah, ka meuseuseu na. Taboh kèe sidroe, nyan hana taboh Teungku, that beungoh uroe raya andeueng pép-pép. Bak seumayang taraweh peureulèe beulomba-lomba, ureueng syiek meutuah nyang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah. Nyoe watèe lôn peugah meunoe syedara lôn nyang meutuah nyang berbahagia, droeneuh bèk beungèh keu ureueng peugah. Bèk beungèh keu ureueng peugah kiban cit, beusadarlah. Ya Allah, nyoe tagai nyang peugah berarti kèe beurukon keu kupajoh atra fakir miskin, atau kupajoh atra aneuk yatim. Berarti amal ibadah lôn han geutueng lé Allah bak malam nisfu. Maka, mendapatilah kalian itu sedikit kesadaran. Dikala droeneuh ka sadar, maka malam singoh neupeugöt rapat. Rapat peue Teungku? Rapat cepat kilat membicarakan tentang masa depan pancuri. Ubena pancuri duek mandum peugöt rapat. Soe pimpin rapat? Keupala pancuri. Geukheun lé kepala pancuri, nyoe kepada aneuk buah-aneuk buah lôn nyang berprofesi sebagai pancuri, ikei bunoe bak dakwah ka iteunak ma kulét putéh, maka mulai malam singoh bèk lé ceumucu. Ikheun lé aneuk buah, "Bos, meunyoe malam singoh hana lé ceumucu, kiban cara tameuhareukat?" Ikheun lé bos, "Bak ma keuh nyang bèk paké." Nyoe keuteupeue malam nyoe ma ka iteunak. Nyoe piôh. Untuk apa? Untuk bisa kita bersihkan diri. Pakon bunoe ka naseb bansa, ya Allah Tuhanku. Sabe atra bansa teuh, atra rakyat, atra masyarakat miskin, tajép darah masyarakat. Apa tidak membawa kesadaran kepada kalian? Ureueng syiek lôn, apabila geutanyoe berkekalan dengan kemaksiatan, ngon tailanya gob, ngon tazalimi gob, bagaimana bisa di malam nisfu kalian itu menangis? Bak malam nisfu lé neuseumbahyang tasbeh, klik lom, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe." Nyang peureté-peureté pancuri, watèe klik malam nisfu, kan? Nyan malaikat na lam seumeujid nyoe. Lam seumeujid kontrol mandum, kan? Jadi ngon ada klik-klik. Meunyoe pancuri nyang beutôi-beutôi pancuri nyoe, hai teubiet di mata. Dum én klik, hai teubiet. Paléng-paléng geucukéh lé malaikat, "Hai, papeuen gob ka pulang. Hai, papeuen. Kah seumén seumeujid pulang deh. Bèk leumak that. Man bèk ka lakèe amphon bak Allah. Kah péng aneuk yatim pulang. Tata ureueng gasien, ya pulang deh, pulang deh." Hana peue taklik, hai teubiet ie mata nyan. Karena lam pruet mantong na ata ureueng gasien, ata fakir miskin, ata aneuk yatim ka uet. Hana peue taklik, keudeh bak manusia yang pernah terzalimi, kepada manusia yang pernah kalian sakiti. Lakèelah kemaafan kepada mereka, baru meurumpok keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bèk mayang deungoe. Bèk uroe nyoe leumak that bak tarasa atra hareuem nyan sampai keu ureueng gasien ka tuwoe di deng. Dek na penderitaan masyarakat uroe nyoe di Aceh. Nyoe ka keuneuk göt bacut Aceh nyoe. Aceh ka mulai keuneuk göt. Lôn peugah bak droeneuh. Pakon beurani lôn peugah teungku Aceh nyoe ka keuneuk göt? Kenapa? Watèe masa kampanye lam dakwah lôn sampaikan, meunyoe teukeudi meunang Mualem, pertama tayue tuntaskan masalah barcode. Ya kan? Barcode tuntaskan di Aceh. Tapi alhamdulillah oleh Mualem ditanggapi. Lagèe nyan pelantikan tetap ureueng syiek lôn. Lôn nyang lôn keumeuk peugah bak ureueng droeneuh hai rakyat Aceh. Kali nyoe neubi dukungan. Na pernah barakon neu, na pernah lôn peugah lôn sanjong-sanjong pemerintah? Tidak pernah. Kenapa? Karena tidak bawa manfaat kepada rakyat. Tapi kali nyoe teungku, meu'ah. Lôn pribadi lôn angkat salut. Kenapa? Seorang pejuang teungku, peuet neuk bintang. Dikeue Mendagri, dikeue Jusuf Kalla, berani geupeugah teungku bahwa untuk Aceh barcode harus dihapuskan untuk memberi kesejahteraan kepada rakyat Aceh. Nyoe tabantu rakyat kali nyoe. Nyan aneuk agam, aneuk agam bak lôn beuh, aneuk agam. Pakon meunan teungku? Lôn gohlom yo keu ureueng, gohlom yo keu ureueng. Ateueh nama salah, tetap salah. Tapi meunyoe beutôi, adak bui kudukong. Apalagi beliau yaitu mantan panglima. Nyang beutôi neudukong. Ilôn teungku bèk meusyok-syok gatéh sagai harapan lôn. Bèk enteuk watèe na kebijakan nyang göt lewat pemerintah. Bui peugah hai Mualem nyang ka begini ka begitu. Nyapa bangai. Jinoe teungku, Jakarta, Jakarta isorot. Walau tidak serta-merta. Bèk droeneuh, malam nyoe ipeugah lé Mualem ineuk cabot barcode, adak meujeuet singoh, jak aju bak SPBU, hana lé barcode, kon meunan, kon filem karton nyoe. Tentu saja dia kan ada pertimbangan lewat pemerintah kan. Itulah makanya lôn usul bak masyarakat Aceh, geutanyoe rakyat Aceh berada di belakang pemerintahan Aceh uroe nyoe untuk memberikan dukungan. Uroe nyoe meunyoe neutem sagai, lôn kupeugah kali teungku, meunyoe kali nyoe man hana deuh bak droeneuh pergerakan pemerintahan uroe nyoe banyak yang mendukung dan pro kepada kebijakan rakyat. Hana neubaca. Neukalon uroe nyoe GAM dum. Maka jih jameun kon ka lôn kupeugah, Aceh nyoe neupeuleueh sigoe, neupeuleueh sigoe Aceh nyoe bak ureueng nyang gusuk budé. Uroe nyoe jok bak ureueng mat budé, Aceh Besar na Teungku Muharram. Ha? Na Syekh Muharram Teungku meutuah. Pat di Banda Aceh uroe nyoe ulèe ka geumat keudroe lé panglima. Neusibi dukungan sigoe. Kok jai lôn bi masukan, lôn kupeugah bak droeneuh beudemi Allah. Nyang pat cahya nuraka Teungku. Beudemi Allah, selama kampanye sampai malam nyoe gohlom pernah bertatap muka lôn ngon Mualem. Bèk neupike droeneuh lôn na kepentingan dalam hal nyoe, nauzubillah summa nauzubillah. Tapi setiap yang saya usulkan kepada beliau, semuanya dijalankan. Insya Allah, Aceh akan lahir pabrik-pabrik untuk kesejahteraan rakyat Aceh. Ureueng syiek lôn, geutanyoe teungoh berjuang dalam pemerintahan. Makanya, kita memberikan dukungan. Kita rakyat Aceh senantiasa berikan dukungan. Dan neu kali nyoe keu soe lheueh. Walau Aceh kon status merdeka, tapi harapan kita lewat pemerintah Aceh adalah Aceh ateueh pemerintahan bék lé capluek lé pemerintah pusat, nyan permintaan. Teungoh tapeugét keudroe teuh. Syariat Islam tapeubangkét keudroe teuh. Mi, lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Nyoe kon lôn peugah masalah politik. Tanggal 19 barosa, neutanyong siat bak Mualem. Neutanyong bak ajudan Mualem, bak pasukan-pasukan gubernur, ya. Ureuëng nyoe geujak lantik bupati di Aceh Barat, Nagan Raya. Na lôn sinan. Beliau tidak tahu bahwa saya ada di situ. Hai cuba deungoe. Hana undangan, hana, ilôn lôn pidato. Kebetulan di hari tanggal 19 nyan, nunggu, lôn na di Nagan Raya. Maka lôn deungoe pembicaraan Mualem. Ya Allah, ya Tuhan, ie mata nyoe iteubiet Teungku meutuah. Lam até lôn, ya Allah, seolah ka neupeulahé peumimpin keu kamoe, ya Allah. Peue neupeugah lé Mualem? Ék lôn tanggong jaweueb kalimat nyoe, Teungku. Nyoe kepada pemerintahan di Aceh Barat, Abdya dan seterusnya sampai ke Barat Selatan, lôn tegaskan, apabila itamong watée sembayang, azan dikumandangkan, hanjeuet na keudée nyang teuhah. Top keudée mandum, jak pujoe Allah dang-dang maté. Nyan tutoe Teungku meutuah seorang pemimpin. Boh lôn tanyong bak droeneuh, 20 thon kali tadamé, na pernah deungoe tutoe-tutoe lagée nyan? Hana Teungku, nyang le pih jaroe keunoe luluku meunoe. Iya, nyoe kali nyoe lôn harab bak droeneuh sangat bék neupeupacéb pemerintahan, bék Teungku. Kôb le Teungku, dewan-dewan dalam parlemen sudah mulai menyuarakan aspirasi-aspirasi rakyat. Sigoe teuk lôn sampaikan bak droeneuh, mudah-mudahan peusan nyoe trok bak punyueng Mualem. Mudah-mudahan peusan nyoe beutrok bak punyueng Mualem dan punyueng seluruh anggota-anggota dewan pemerintahan Aceh nyang na lam parlemen Banda Aceh. Tolong, ubena sembako, bahan makanan pokok menjelang Ramadan, tolonglah dinetralkan. Bék brat that. Nyoe asai karab puasa boh manok ka ék. Aléh-aléh peue lé kiban cara keuleubuk Teungku bék tapajoh boh manok lé nyoe. Nyoe lé tapeugah Teungku. Bacut-bacut tapeugét hubungan nyoe, tapeugét keudroe teuh, tauroh keudroe teuh di Aceh. Minyeuk, harapan kita ya, tapeugah bak Mualem, ukeue beuna pabrik sawét saboh nyang menghasilkan minyak, beujeuet keulola, beujeuet teubiet minyeuk, beujeuet dibloe lé rakyat dengan harga murah. Itu yang pertama minyeuk. Yang kedua kita usul kepada Mualem, peugét pabrik saka. Pabrik saka Teungku. Karena saka droe hana peureulée impor lé ata gob. Bék lé melalui tamong melalui, yaitu peue ikheun nyoe, Belawan. Bék lé melalui Medan. Ata Cina han lagot. Aceh teuneuk dong keudroe kali nyoe, makanya neubi dukungan. Nyoe kali nyoe adalah nasib-nasiban kita Aceh. Apabila semua kita rakyat Aceh bersatu Teungku, dukung pemerintahan uroe nyoe, tameulakée bak Allah. Beulahé pabrik-pabrik yang kita inginkan. Untuk ukeue bahan makanan pokok semakin murah, yang menikmati kita rakyat. Dan kalau ngusul lom bak Mualem, listrik yang di bawah 4 ampere, tolong gratiskan untuk Aceh. Kôb jai péng! Lôn ajak masyarakat ureuëng syik lôn, hana keupeuntengan lôn beudemi Allah. Hana keupeuntengan, hana kontrak, hana sapeue pih lôn. Demi Allah, nyoe adalah untuk kemaslahatan geutanyoe rakyat Aceh. Sama-samalah kita memberikan dukungan. Mudah-mudahan pemerintah kali ini benar-benar sepenuhnya di tangan pemerintah Aceh. Tausul, tausul, peue atra peureulée tanyoe. Ilôn secara pribadi, sigoe teuk lôn peugah, demi Allah, hana hubungan dan hana kepentingan ilôn dengan pemerintahan. Tapi ketika pemerintahan sudah sepenuhnya pro kepada rakyat, tinggal giliran rakyat memberikan dukungan kepada pemerintahan untuk terus kita nikmati kesejahteraan rakyat Aceh untuk ke depan. Nyoe keuh harapan ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Nah, MBO. Nyan meutingat droeneuh. Biak-biak BO ka beungéh lé keu pemerintahan, ka takheun ka peubaté ta-eu Teungku, idukung, jangankan mereka. Dum Pak Jokowi mantong-mantong tadukung nyoe, karena PKH ngon gobnyan jok. Peue bèk na peue ngieng-ngieng lôn, lôn kuturi. Nyoe Teungku. Makanya kita harus kompak, harus bersatu. Bèk tinyoe peugah tijéh salah. Ciduek sigoe bena na dewan parlemen awak GAM duek mandum. Pike siat untuk Aceh kali nyoe. Insya Allah, insya Allah, insya Allah Teungku akan masih. Nyoe keuh nyoe BO pesan, titipan pesan kepada bandum geutanyoe rakyat Aceh. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, demikian teuk toh lom Teungku ureuëng nyang berkekalan deungon maksiet. Bacut teuk, bacut teuk, bèk beungéh droeneuh. Pangkalan-pangkalan gas nyang mantong neusom-som gah, nyang ka jeuet neupeuleueh Teungku. Neupeuleueh ju keudeh. Bèk watèe tamong moto gah, awai neusom lé droeneuh keu syara ma neuh, enteuk poh-poh 12 malam neupeuteubiet ngon becak neupeubloe bak warong. Nyoe neupiôh. Kon hana kuteupeue ikei ngon mata dua kukalon. Tapi untuk taneucok keubijakan hanjeuet, hanjeuet Teungku, teutap tanyoe nyang salah. Maka lôn sampaikan, bèk droeneuh watèe na subsidi untuk rakyat, kalian manfaatkan jeuet ka peubloe ateueh rata-rata. Nyan hareuem Teungku, hareuem. Ka jeuet sép, ka sép nyan. Nyoe geutanyoe taneuk peugleh lidah, taneuk peugleh pruet, Bék lé tapajoh hareuem Teungku meutuah. Piôh lé siat. Tasambotlah sama-sama kedatangan buleuen mulia. Buleuen Ramadhan sudah di depan mata. Pakon lé geutanyoe Teungku meutuah? Mi, bacut lôn sampaikan. Nyoe keuseumpatan geutanyoe neubri lé Allah untuk sama-sama geutanyoe leurai pertikaian sesama manusia, dalam keluarga, sesama tetangga. Marilah Teungku, Umi, lôn kalon Aceh, ureueng inong, ureueng inong Aceh kôb lagak-lagak nyoe. Ipakèk pakaian, baik ureueng-ureueng tuha keunong jilbab putéh, jamaah Sirul Mubtadin, jamaah Dirasah Kasah, kôb jai jamaah-jamaah beuet di Aceh, meuri watèe geuteubiet Teungku. Hayeue that. Nyang lôn keumeung peugah, untuk apa kalian hiasi jilbab dengan warna putih? Untuk apa kalian hiasi badan dengan baju berwarna putih? Lagak, nampak mulia, sedangkan hati kalian masih menyimpan rasa dendam. Hati kalian masih merasakan benci kepada saudara kalian. Inikah ciri-ciri orang yang ingin, apa kheun, menikmati datangnya bulan suci Ramadan? Tentu saja tidak. Ureueng syiek lôn, tanyoe bék lé ngon teutangga, na nyang saboh rumoh mantong paki. Saboh rumoh mantong paki Teungku. Peue teuma tapeugét? Nyoe lagèe-lagèe geutanyoe jamé Ramadan. Leubeh-leubeh geutanyoe galak that Teungku, teubar fitnah, adu domba. Nyoe bak ureueng inong, tiga teuk lôn sampaikan, mi meutuah, hati-hatilah. Meunyoe dendam-mendendam, dengki-dengki nyang mantong na lam hati, tidak resmi dan tidak seolah-olah Ramadan itu bukan untuk kita. Kon geutanyoe. Makanya diawali dengan Rajab dan Sya'ban, inilah persiapan untuk pembersihan diri, untuk menyambung kembali silaturahmi, untuk tapeugét lom persatuan dan kesatuan di teungoh keluarga, lam masyarakat, dan seluruh ureueng nyang na di bumoe Aceh beubersatu kembali. Leraikan, bersihkanlah hati untuk menyambut kedatangan bulan yang suci. Tasucikan hati, sucikan lidah. Semuanya kita sucikan, mohonlah kemaafan kepada mereka yang pernah kita sakiti, yang pernah kita zalimi. Ureueng syiek lôn, apalah beratnya untuk memohonkan maaf? Bahkan uroe nyoe Teungku meu'ah, neukalon marak that media uroe nyoe, saling mengumbar aib. Aib. Po nyoe peugah keu po jéh, aib lam media sosial sampai maté han selesai. Itulah merupakan dosa jariah. Ata pahala pane, pahala jariah mantong Teungku, dosa pun ada yang jariah, yang sifatnya terus berkepanjangan. Sigoe tapasoe aib, maaf, apakah aib istri atau aib suami, atau aib selingkuhan, atau aib ngon tetangga, siapa saja. Inilah membuktikan geutanyoe menginginkan akan dosa yang sifatnya jariah. Oh, tapeugah ka lheueh tasampôh, na ibagikan 10 ribèe Teungku. Ibagikan 10 ribèe, soe sampôh, video nyan akan terus gentayangan di media sosial. Maka selama itu pula kalian akan merasakan dosa di alam barzah di kala geutanyoe ka maté singoh. Nyoe keuh nyoe bahaya media sosial. Harapan kamoe ureueng syiek lôn, hana peureulèe tapeugah aib gob. Bak media sosial gadoh tapeugah aib gob, tanyoe mandum na aib, mi meutuah. Tanyoe mandum na aib. Hana geutanyoe nyang beureuséh di hadapan Allah, hana. Mandum teuh na aib. Hanya saja uroe nyoe Allah mantong geutôb aib tanyoe. Hana deuh bak gob. Maka dikala tanyoe deuh takalon aib gob, hana peureulèe untuk taumbar. Hana peureulèe untuk taseumalèe gob, leubeh-leubeh bak media. Nauzubillah ya Allah, paksoe teuneuk lakèe meu'ah nyan Teungku meutuah. Makanya inilah teguran kepada kita bersama untuk sama-sama kita mengintrospeksi diri, di mana letak kesalahan segeralah kita selesaikan, karena momentum nantinya di depan kita Allah hadiahkan bulan yang amat mulia, agung lagi suci, itulah bulan Ramadan. Ureueng syiek lôn nyang meutuah nyang berbahagia, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureueng-ureueng nyang tapeugah droe teuh meuiman, teuh iman nyang ka beureuséh Teungku. Tapeugah droe teuh meuiman, meuiman, tapi mantong meulabô ngon dosa. Seolah-olah iman ini untuk mencari dosa? Tidak. Iman yang menghantarkan kita kepada ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya. Maka geutanyoe nyang meuiman, ka awai tapeugleh, teurimong peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Untuk apa tapuasa Teungku? "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Seperti apa yang telah Allah perintahkan kepada ureueng-ureueng sigohlom geutanyoe, "la'allakum tattaqun," agar kita mendapati titel takwa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe harapan mi meutuah. Harapan geutanyoe bersama. Bèk pernah tuwoe nyoe. Ramadan uroe nyoe mantong meuteumé. Dit na saudara geutanyoe mi? Dit na saudara geutanyoe nyang ka neucok pulang Ramadan nyoe hana meuteumé? Tanyoe Ramadan nyoe mantong meuteumé. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ramadan nyoe. Akankah Ramadan di tahun depan kita masih bisa melihat nuansa Ramadan? Belum tentu. Makanya kesempatan ini dimanfaatkan. Bék neupeuwét meunan, ka jiôh neupeuwét. Siminggu tiga ke keuneuk angén. Hana keuneuk angén, kiban kahi, nyan kamera lom ipeugah di lego bagi muka ke jalan golom lheueh. Kahi memang kahi meunoe, meuruôh lom ka gét hi teuh. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Sibarang kasoe nyang seunang até disambot keudatangan buleuen suci Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran, maka keupada mereka neupeuhareuem tuboh teuseuntuh api neuraka. Hareuem tuboh teungku, subhanallah, seunang. Ngon wab seunang até, wab seunang até tasambot keudatangan Ramadan, ka neupeuhareuem tuboh lé Allah. Seunang dalam artian geutanyoe seumata-mata Ramadan nyoe lôn neutingkatkan ibadat lam Ramadan, nyan tujuan. Karena meunoe jih, na cit ureuëng seunang sambot Ramadan, na. Seunang that nyan. Itanyong lé gob, "Bapak, seunang that droeneuh watée keuneuk troe Ramadan? Hana meu-óh lé geumbira droeneuh, pakon, Pak?" "Sabab lam Ramadan na asai tapeubloe u abéh sabe." Keumpeuen. Kée kumeukat lam Ramadan kugoe lagot, kujai laba. Kon keunan. Makna seunang até trok Ramadan dengan kalimat apa? "Man qama Ramadan." Sibarang kasoe teungku nyang jipeubuet amal ibadah nyang berkaitan dengan Ramadan. Toh amal nyang berkaitan dengan Ramadan? Yang pertama, puasa pada siang hari. Selanjutnya, salat tarawih pada malam hari. Setelah salat tarawih, tapeudeb cahya Ramadan dengan membaca ayat suci Al-Quran. Puasa Ramadan, sembahyang tarawih, beuet Al-Quran, nyang keupeuet gemar bersedekah lam buleuen Ramadan. "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." Sibarang kasoe nyang jikeureujakan amal perbuatan ibadah yang berkaitan dengan Ramadan dengan dasar imanan wahtisaban dan dengan keikhlasan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala, "ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Allah akan memberi keampunan dosa kepada mereka setahun yang lalu. Ureuëng syiek lôn, neukalon keistimewaan Ramadan. Cukup istimewa deungon bak uroe mak meugang. Uroe mak meugang nyang ka sibok deungon. Itanyong lé ureuëng meunoe, "Teungku, pajan mak meugang?" "Malam singoh." "Pajan mak meugang?" "Malam singoh." "Berarti meunyoe malam singoh mak meugang, Teungku, meunyoe puasa ka beutôi uroe Sabtu, puasa golom teuntée uroe Sabtu." Ka? Eunteuk jih neutanyong lom bak ulama-ulama deungon. Puasa, cuma ilôn lôn sarankan sagai, lôn sarankan. Nyang bék tameudawa, nyang bék tameudawa. Bék neudeungoe Menteri Agama, neudeungoe ulama. Neudeungoe Menteri Agama, Pulau Jawa ngon Pulau Aceh itu tidak satu mata lé. Nyan jagai nyang kupeugah. Sabab meunyoe panyang that kupeugah eunteuk, meulungkée awak nyoe watée eu video nyoe eunteuk, meulungkée. Oh, hanjeuet meunan ka lagée nyoe ka carông droe. Nyan cit kana kong-kong nyan, ibu beudôh duek. Mai lôn peugah sagai mi kepada masyarakat pada umumnya, penentuan puasa pada melihat hilal itu aneuk buleuen. Tapi tidak diwajibkan setiap individu wajib jak kalon aneuk buleuen. Hana. Asai kana sidroe ureuëng mantong nyang tapeucaya lé geutanyoe teungku, ka meumada. Tatanyong bak ulama geutanyoe, ka deuh aneuk buleuen, ka jeuet tapuasa, taikot ulama, selesai masalah. Kon taikot Menteri Indonesia, kon Menteri Agama teungku. Menteri droe di inoe di Aceh duem. Peue taikot jih. Maka jih kée dalam bab nyoe hai kuteumike. Trok bak cok puasa mantong ikot Jakarta. Maka jih han merdeka-merdeka nyoe. Nyoe kée siok kukeunong teungku. Ha, dalam bab ibadat, keudeh Jakarta. Di Jakarta ikhém teungku. Nan teupeu ikheun lé Jakarta. Peue cit Aceh lakée merdeka lé. Teuh aneuk puasa payah ideungoe tanyoe. Nyoe teungku, mai teuh hana tadeungoe, lôn teungku deungoe. Maka jih nyoe bacut-bacut teungku, hana lé urusan ngon Jakarta, bacut-bacut, hana lé urusan. Hana lé urusan. Jinoe nyang brat that meurusan ngon Jakarta, dana otsus, baroesa ka ikoh lom, isunat biôk. Dana otsus, ka ikoh lom. Maka nyan tok, laén tapike keudroe teuh inoe, na ulama droe teuh. Ah, dumpeue na bak di Aceh putra nyang tan. Keupeue meucéh tadeungoe gob? Tanyong jubak ulama ka deuh aneuk buleuen di Aceh, Abu, ka jeuet tapuasa. Oi, tanyoe malam singoh taraweh, beukompak. Bék na lé sidroe peugah meunoe, sidroe peugah meudeh. Sigoe nyoe kali nyoe, ci beukompak sigoe. Ngak jeuet taneuk cok pulang maruah Aceh beuteudong, harapan geutanyoe keunan. Bék lé meusyok-syok gatéh. Peugah ata sinyoe hana beutôi, ata sijih hana beutôi, nyang beutôi ata gobnyan, hanjeuet meunan, hanjeuet. Aceh beusapeue kheun, sapeue pakat, walau dalam perkara pemerintahan atau perkara agama sekalipun. Sidroe ureuëng kheun, mandum seutôt. Beukompak. Meunyoe gohlom, mandum gohlom. Meunyoe ka, sigoe tapeubuet beukah. Timbul lagi keukuatan Aceh. Nyang meunan harapan. Jadi beda dawa. Ka malam puasa, Teungku. Malam puasa, lôn nyang bisa lôn sarankan, Teungku. Puasa Ramadan wajib niet. Niet wajib hukumnya. Dalam mazhab Imam Malik, di awal Ramadan, niet puasa, sigoe taniet keu sibak buleuen. Neupeuratikan, sigoe taniet di awal Ramadan untuk sibak buleuen. Mazhab Imam Malik. Adapun dalam mazhab Imam Syafi'i, bék na salah lôn tuan, tertera dalam kitab karangan Syekh Muhammad Umar Al-Bantani, nama kitabnya Majalisus Saniyah, kalau tidak salah, tertera sunat hukumnya untuk mazhab Syafi'iyah, yaitu niet puasa Ramadan, sigoe niet, sigoe puasa, sigoe niet, sigoe puasa di awal Ramadan, sunat untuk niet sibuleuen peunoh. Dalam mazhab Syafi'i, sunat hukumnya niet di awal Ramadan untuk sibuleuen peunoh. Kadang-kadang tuwoe. Tuwoe taniet ka meugantung, Teungku, ngon atra nyang taniet sibuleuen peunoh. Itulah mengenai awal Ramadan. Ureuëng syiek lôn, lheueh tapajoh sawo, nyoe nyang le that masalah nyoe bak aneuk muda. Lheueh pajoh bu sawo, pi rukok. Pi rukok, duek. Ha? Tiba-tiba imeusu imsak. Imsak. Tanyoe rukok bak jaroe. Ikheun lé gob, "Bang, imsak, eh." Hana peue geupeugah lé teungku wak lôn ka, "Oh, meunyoe teungoh tapiep rukok, imsak nyan jeuet piep babeh." Lôn keumeutanyong teungku teuh peugah. Macam ka udeb uroe nyoe, macam-macam dum. Hai jinoe ka imeusu imsak. Imsak itu batas. Batas menahan diri, nyan batas. Ka imeusu imsak, hanjeuet lé makan minum. Hinan phon, Teungku. Maka sibarang gasoe nyang ka imeusu imsak masih mengkonsumsi, makan dengan sengaja, minum dengan sengaja, piep rukok, hareuem. Dan tabuka, tapeubateue puasa secara sengaja, Teungku, hukumnya haram. Nyan batas. Asai ka imeusu ka jeuet piôh ju. Dumpeue jaga. Pandangan mata tajaga nyang pertama. Adék-adék lôn, gata pengguna media sosial, gata nyang galak mat HP, lôn cuman bisa lôn sarankan kekhawatiran kita terhadap hilangnya pahala puasa. Maka kepada adék-adék lôn, nyang galak maén TikTok, nyang galak maén Facebook, nyang galak buka Twitter, Instagram, snack video, lain sebagainya. Semua itu, lôn cuman bisa lôn sampaikan, hai adoe meutuwah, teungoh neupuasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Teungoh puasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Sesuatu yang ada kandungan negatif di dalamnya, menyengaja kepada perbuatan yang diharamkan oleh Allah, itulah penyebab pertama hilangnya pahala puasa, termasuk buka TikTok. Mai peugah igob meunoe, mangka hanjeuet meunan Teungku, ka bak-bak ladôm ureuëng ai buka TikTok, kadang-kadang kan inak beuet-beuet, meucéh bak TikTok budok nyang tabeuet. Ya kan? Hinan ka tateupeue banyak dikandung oleh video-video negatif yang berbau-bau, yaitu agak sedikit terbuka aurat mereka, itu diharamkan. Nyang keunan tangieng gadôh pahala puasa. Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas. Ureuëng syiek lôn, le ureuëng puasa, kata Rasulullah, tapi hana puasa bagi mereka, hanya menahan lapar dan dahaganya saja. Maka adék-adék lôn, meunyoe memang ragu-ragu droeneuh lam puasa kan, leubeh gét uroe mak meugang neucok HP neudram lam seuuem lah. Nyoe Teungku, daripada hék neupuasa droeneuh keuntungan hana, hana laba teuh. Hék mantong kan. Teuneuk jaga, hai tajaga. Ipeulalé tanyoe. Uroe roh tabuka nyang kon-kon, roh takalon. Nyang inan bék neujak kheun astagfirullahalazim. Memang ka tateupeue na bui na dalam nyan. Keupeue tapakèk, keupeue tabuka. Nyoe keuh makna menjaga mata dalam Ramadan. Ureuëng syiek lôn. Lidah, lidah. Lôn tanyong bak droeneuh, lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet? Han lé. Leueng jaroe tabaca doa teuh, auzubillah. Lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet. Jeuet. Nabi neuajarkan jeuet balah, soe peugah hanjeuet balah? Tapi kalimatnya hanjeuet meugantoe. Nyoe ingat. Kalimat hanjeuet meugantoe, tetap satu kalimat yang sama. Contoh, ban beungoh puasa, peue tajak u pasai, peue tajak bak keudè, ikheun lé gob keu tanyoe, "Lagèe asèe kah?" Nyan neujaweueb deungon satu kalimat, tidak boleh diganti. Nyang meunoe neuajarkan lé Nabi. Peue atra kalimat? "Ana saimon," lôn teungoh kupuasa. Tok nyan jawaban. Ikheun keudua goe, "Hai asèe, ana saimon," lôn teungoh kupuasa. Ikheun keu lhèe goe, "Lagèe asèe kah, beurayeuk bacut volume," "Lôn teungoh kupuasa." Mah na upu Teungku tameurayeuk-rayeuk su lam puasa, hana peue-peue jih Teungku sabab tapeugah haba ngon ureueng klo. Kali tapeugah tanyoe teungoh tapuasa keupeue karat. Man Teungku han bateue pahala puasa tanyoe Teungku tameurayeuk su, han. Karena nyang geukalon lam agama, pandangan agama bukan rayeuk ngon ubeuet su. Peue cit kalimat bèk sama. Keupeue ubeuet su kalimat sama. Toh contoh, ikheun lé gob, "Lagèe asèe kah." Tapeuubeuet, "Ikah lagèe bui." Mandua jak pajoh cindui, gadôh. Kalimat jeuet rayeuk, kalimat bèk meugantoe, "Ana saimon," walau tapeurayeuk su, han gadôh pahala puasa. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, selanjutnya, jagalah puasa geutanyoe dari sesuatu yang membatalkan pahala puasa atau yang membatalkan puasa itu sendiri. Dari beungoh, meunyoe memang ragu-ragu untuk tateubiet dari rumoh, leubeh gèt bèk neuteubiet. Bèk neuteubiet, Teungku. Neuéh-éh keudroe di rumoh. Memang éh lam Ramadan ibadat. Beutôi. Éh lam Ramadan ibadat. Tapi bèk neucok ibadat peunoh. Éh, tanyoe lucu, Teungku. Lheueh pajoh bu sawo phon taéh, rab buka keudéh daripada. Éh, tanyong lé gob. Na puasa? Na. Oke, tapi seulamat puasa. Puasa seulamat. Nyang mupok bu seumayang. Pat peuduek puasa? Nyang inoe aneh-aneh kadang tanyoe. Puasa tatem, seumayang hana. Éh, trok watèe seumayang, beudôh seumayang lé. Óh lheueh nyan daripada eunteuk lôn teubiet eunteuk mata nyoe ikalon nyang kon-kon, alah bah inoe rumoh, tacok Quran, talop-lop Teungku. Ini anjuran dalam Ramadan. Luho, peugah bak ureueng inong yue pugoe, seumayang luho, éh lom siat, hana peue. Daripada tateubiet gadôh pahala puasa nyoe, asai takalon nyoe ka gadôh, maka éh lom. Asar seumayang, poh 5, poh 6 nyang karab. Biasa jih mi kan. Keucolongan tanyoe nyang keu watèe sijeuem teuk. Sijeuem teuk nyang keuneuk buka nyang ka keucolongan nyoe. Peulom keuneuk buka puasa kan, bak ta-eu jeuem, bak ta-eu jeuem. I peurumoh keu meunan ban geu-eu jeuem. Karab buka. Ayah, ngon peue tabuka puasa? Hana teupeu lom, ngon peue tabuka puasa? Neuteubiet bak keudè nan jeuet, nyang geukheun lé peurumoh kan. Ayah, neuteubiet bak keudè jeuet. Neuteubiet bak keudè eunteuk, neubloe makanan biôh-biôh teupeu mantong, asai ka lheueh tabuka eunteuk tapajoh ju bu. Geuteubiet lah ureueng agam nyang keu inoe keucolongan nyoe. Ngon peue keucolongan? Ngon aneuk-aneuk dara. Makanya adék-adék lôn, droeneuh ibu-ibu nyang memang neuneuk meukat lam Ramadan, nyang neuneuk meukat lam Ramadan, tolonglah, pakaian diindahkan. Beugöt bacut. Nyan pakaian beulagak. Ladôm uroe nyoe meu'ah. Model ureueng inong Teungku nyoe lôn lakèe meu'ah beureh that-that. Ijak bak pesta ngon lakoe droe. Ngon lakoe ijak bak pesta, tapi pakaian ngeupas, ramping, rapat, arat. Wah, ubena leukok tuboh semuanya nampak, nauzubillah. Pakai jilbab di peurumoh gobnyan. Nyoe mandum keu gob. Nyang hireuen lôn kan lakoe pakon lagèe lintah keunong bakong. Wah, itu peue peugah bak inong bèk kadè nyan keu gob. Hana soe peugah Teungku, likak-likik lom nyang keunong dapu bibir raya peue haba. Assalamualaikum ju. Nyang model-model meunan meunyoe teukeudi niat meukat lam Ramadan, meuhambu puasa gob, nyan teupeue. Iroh nyan teupeue, meukat lingik-lingik. Maka jih lôn kukalon ka, kana nyang nyoe jambo kueh. Jambo kueh, nyan lam Ramadan kana nyan. Jambo saboh, ubena kueh meusapat inan mandum. Eunteuk nyang po usaha nyan Teungku imita aneuk dara nyang tari-tari udang inan. Nyang mumang tho peuti aneuk muda. Aneuk muda iwoe-woe jipoh peuet kayém jagoe. Hai nyang hana-hana puasa biasalah ni kan. Iwé tiju keunan Teungku. Na aneuk muda kan jak bloe kueh, idong kutrép hana iwé-wé. Ai tanyoe kon peunasaran kan? Ilôn lôn nak bloe kueh. Lôn eu aneuk muda nyan hana iwé-wé nambak jambo kueh nyan. Hana iwé-wé. Lôn jak lôn tanyong, kai teungoh jeuem kai idong inan. Hai, bang. Peukeujeut trép-trép that droen lé. Hana trép Teungku hai. Kiban hana ka siteungoh jeuem ka bunoe ka ku kah nyoe. Ka eungkot Teungku lôn neuk tanyong ka. Bak sinong nyoe, keuneuk tanyong risol padum sikrek. Risol peue tanyong? Kupeugah bak sigam nyan, ubé lôn tupu sang kan dari Sabang sampai Merauke, óh lheueh nyan seluruh Indonesia Raya. Risol nyan siribèe hai mumang hai. Rupanya jih keu risol nyan, ya risol nyang meukat nyan. Kupeue inan treb-treb that. Tangieng ateueh aneuk inong. Itu kan bukan mahram kan? Imaén pikiran tanyoe. Oh, lagak that inong nyan, talak ubé raya jeuet tadée pliek. Ah, hana lé nyoe. Kupeue neuk peuteun sampai poh teungoh 7. Nyang inan lakée risol sikrek neupajoh ka selesai. Nya kan? Nyoe hati-hati that. Pandangan mata nyoe bahaya that nyoe. Inoe na ureueng meukat kan? Nyan. Nyoe neupeurati nyoe, neupeurati nyoe. Nyoe na ureueng meukat. Dumpeue kuéh na. Ureueng meukat kok tari-tari. Bék hinan mandum neudong. Nyang blah-blah déh nyan kana ureueng inong teungoh geupot pulot, maaf. Geupot pulot. Kôb tuha ureueng inong. Neupiôh hinan neubloe meulimong ribèe sapo. Na ureueng geumeukat leumang. Na ureueng geumeukat éh bandong. Asai ka ujeuen ka hanjeuet bloe éh bandong geutanyoe. Neubloe 5 ribèe sapo. Man ha ék teuh teungku, hana meucéh ék tanyoe. Agama mengajarkan bulan Ramadan itu bulan berbagi. Tabloe teungku beu sapu, tanyoe nyang na geubri keulebihan dan geubri keumudahan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tabloe makanan beu sapu, ban taeu na ureueng tuha teungku. Meu'ah lôn peugah. Ureueng syiek lôn. Hana lé peumerataan dalam keuhidupan geutanyoe ureueng Islam. Makanya tanyoe teungku, idéh bak nanggroe kafé ka hadir tanyoe. Bak tanyoe hana lé inoe. Bahkan lôn kalon ilôn nyoe meu'ah, meu'ah that-that lôn peugah bak droeneuh. Ureueng meukat-meukat nyang bak rek, bak rek teungku, nyan neukalon geureubak-geureubak ureueng gasien nyang meukat nyan. Ureueng meukat boh drin, neujak neujak tanyong siat. Entah uroe nyoe mantong na pajak meukat boh drin. Nanggroe-nanggroe droe teuh teungku meutuah. Tanyoe bansa droe teuh, watèe tameukat teutap na awak nyang kutép pajak. Teutap na pajak. Pajak kebersihan, pajak lampu, pajak nyoe, pajak jih, pajak ceurapée, pajak pancuri, dumpeue na inan. Kiban cara taneuk meuudép ilée? Boh drin, maka jih sigoe-goe teutap mita boh drin meuhai. Ilôn tanyong bak awaknyan, "Bang, meuseu bék meuhai hanjeuet?" "Hanjeuet teungku. Pajak inoe raya-raya that, asai ka tameukat boh drin ka lakée pajak." Boh drin tameukat lakée pajak, bit-bit meuhantu keu awaknyan. Dong hinan kupreh teungku han trok-trok meusidroe. Nyan ureueng meukat bak rak-rak ureueng gasien nyan teungku, siat-at troh jak cok pajak. Pajak. Kiban lé taudép lagée lam nanggroe Belanda ka taudép nyoe. Parkir, parkir hanjeuet ureueng. Ilôn jan-jan lôn jok parkir teungku, meunyoe lôn teupeu péng nyan hôi puwoe han kujok parkir. Tapi meunyoe jan kukheun bak abang parkir, nyoe pat neucok bacut seudeukah keu droeneuh, bék neupeuduek keunan. Nyoe keu droeneuh lôn seudeukah kon keu parkir. Hai teumé teungku. Asai ka leubeh bacut gob mita nafakah, na memang khusus dalam pemerintahan nyan teungku kan, na ureueng nyang ka disetel mata lagée mata jampok. Ipolée sabe. Jadi asai na leubeh hareuta gob bacut, na leubeh raseuki gob, ya ka trok keunan. Pak, ya wajéb pajak, si hana bulée na. Ikei kupeurati keu, ya Allah, ya Tuhan. Nyan, sigoe teuk lôn tuan peuingat kepada seluruh, kepada seluruh. Lam Ramadan biasanya trok thon zakeuet mal, harta, perdagangan. Nyoe beu teuk. Nyang ka zakeuet fitrah tailanya ulée ureueng gasien kan, nyoe zakeuet mal, zakeuet harta. Tanyoe na tameukat, trok thon, trok nisab. Maka watée tapeuteubiet, neujak bak ureueng meukat-meukat, bak rak-rak, bak binéh jalan. Droeneuh nyang po toko meuh, droeneuh nyang po toko busoe, droeneuh nyang na toko-toko laén, trok nisab. Watée neuitong, trok iteubiet zakeuet, neujok dua neuk, dua neuk sapo teungku meutuah keupada fakir miskin nyang neumeukat bak rak, bak rek, di Bireuen, bak keudée-keudée nyoe, bak simpang-simpang nyoe teungku meutuah. Na syedara geutanyoe meukat kacang, syedara tanyoe nyang meukat tubée. Ya Allah, apa salahnya tayue rasa lah zakeuet keu awaknyan dua neuk sapo teungku meutuah? Pakon ilôn tiep thon kukalon. Nyoe zakeuet-zakeuet nyoe pih teungku meutuah, ilôn nyang hana kuteumike, nyang jak cok zakeuet awak ék Pajero, nyang jak cok zakeuet awak ék Alphard, nyang jak cok zakeuet awak ék Fortuner. Nyan habéh hayeue bak geutanyoe, lheueh pat huköm hom. Alasan macam-macam, alasan macam-macam. Kamoe meucok hak gharem teungku. Ilôn teungku watée kheun hak gharem, lhée uroe kukhém-khém hai tem teukhém ku. Yo teungku lucu ya, lucu bak lôn. Hak gharem, hak orang yang terhutang. Siapa yang terhutang? Orang yang tidak memiliki harta. Ureueng gasien nyang terhutang hana ngon geubayeue teungku, memang hana ngon geubayeue. Daripada bercerai-berai, paké sampai bentrok, sampai meulhok, maka cok hak idéh bak harta zakeuet, na hak gharem, bantu saudara kita. Nyoe kon, jak cok hak gharem ngon moto mewah treun. Kiai ku teumiki, kiai ku teumiki. Neubantu teumiki ta bebeo teupong ilap teumadum. Pungo teuh baré pungo. Man teungku hanjeuet jicok hak gharem lé ureueng meumoto Fortuner. Dia kan terhutang. Kan terhutang gobnyan geudong bak hak Karim. Geupeubloe ju Fortune. Geujak cok ngon Fortune. Nyang Fortune nyan peubloe bayeue utang, kan jak cok hak ata ureueng gasien. Nyoe hana soe peujeulaih tanyoe, pakon iteunak ma dan peureuté awaknyan. Ikei kukheun ju, iteunak that ka biasa. Ci neupeurati keu, ka trok ikeue-ikeue toko bangunan nyang teudong untuk moto-moto mewah tu. Tatanyong bak po toko, soe tanyoe, ureueng jak cok hak Karim. Iroe kukhém ngon geugajoe kukhém. Ayeue that ka peugeuteun. Hana soe peugah, maka jih ureueng-ureueng gasien nyang meukat-meukat nyan ai teumé rasa. Ilôn kuat tanyong. Bang, ureueng meukat kue peue ikheun pukis, kan? Ondel-ondel. Lôn jak luwat tanyong, "Bang, trép ka neumeukat inoe?" "Na meusiplôh thôn, Teungku." "Na tom meurumpok zakeuet bak-bak ureueng kaya toko-toko meuh nyan, toko-toko beusoe?" "Bèk ilèe meurumpok, ka meukungieng hantom keu gobnyan." Kiban cara hôi jak teuma atra nyan. Nyoe peugöt keusadaran, kali nyoe mandum tapeugöt perubahan. Droeneuh nyang na-na useuha, bèk lakèe bantu bak ureueng gasien, lakèe doa bak ureueng gasien. Giliran geutanyoe ka na harta, kenapa kita tempatkan kepada orang yang memiliki harta? Bèk gadoh timbon, timbon gunong. Gunong tatimbon, makon bangai. Ma ureueng nyan Teungku kan jeuet geucok hak Karim. Ka lheueh geupeugah, soe nyang mutang ureueng nyan bayeue. Soe mutang, ureueng nyan bayeue. Man seumeujid, seumeujid sabe-sabe terhutang. Maka jih kupeugah kan, kupeugah bak droeneuh. Ilôn ka lheueh kupeugah bak tim inspektorat, keudeh bak pemerintahan Bapak Prabowo, kali nyoe kuyue tamong u Aceh, di ranah-ranah agama semuanya audit. Ranah-ranah agama audit kembali, ubena ibi péng dalam ranah agama semuanya. Ci audit keuneuk eu Teungku, nyang pakai kupiah nyang han ék atra hareuem, enteuk ta eu sigoe. Audit mandum dana nyan. Soe nyang pernah cok péng dari saluran atau bantuan pemerintah, semuanya kita audit kembali. Enteuk ta eu Teungku. Maka jih keuh hana yakin ulèe nyoe. Seumeujid sabe-sabe ubé-bé raya péng, tapi bisa terhutang, bisa terhutang. Sementara péng lé hana muho, ma meuseujid ta, meuseujid nyang mantong meupelihara pancuri, selesai. Neupike keudroe, na kupike lé keu panyang that nyan. Ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia, mi nyang meutuah, lam Ramadan, tolong dijaga pakaian supaya terjagalah puasa geutanyoe mandum. Ureueng syiek lôn, buka puasa lôn peugah beu mi. Lôn peugah buka puasa lé beu. Buka puasa, hinoe buka puasa peue peugah pengumuman peue suruné. Ka mangat lagèe nyan hi keudeh ureueng udeb. Suruné, mi neudeungoe baik-baik ya. Watèe tanyoe teungoh taduek bak meja makan, watèe teungoh taduek bak meja makan, imeusu suruné. Biasa jih meunan. Nyai tanyoe kan han tarumpok ceupeup makanan ka. Teungoh imeusu nyan tacok makanan tajieb ju baga-baga ka. Kon meunan buka puasa. Kiban cit, hanjeuet berpedoman kepada bunyi-bunyian, suara-suara apa saja, kon hinan pedomannya. Memang tadeungoe suruné hana salah, tadeungoe pengumuman hana salah, tapi jangan jadikan itu sebab geutanyoe berbuka puasa. Mudah-mudahan mengerti ya. Meunoe. Suruné meutuwö ju, tadeungoe, tadeungoe ju. Tapi lheueh tadeungoe suruné, neuiem siat, tenangkan jiwa. Neutanyong bak até, karena buka puasa, geuyue dan ngon até. Watèe buka puasa nyan ka trok, tadan ngon até meunoe, yakin bahwa mata uroe ka ilôb. Mata uroe ka ilôb, yakin até, maka alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana. Doa ilèe. Bèk tanyoe Teungku kan. Pakon Teungku hanjeuet tadeungoe langsung ngon suruné langsung tabuka? Agama tentunya memikirkan ke depan dampak dan efek. Dengan geutanyoe Teungku berpegangan kepada suruné. Meunyoe nyoe su suruné, meunyoe kon baki. Contoh, ban taduek ikeue makanan, ikeue meja. Na tom neu-eu ureueng peugah haba ngon makanan droen. Nyang keu bak watèe buka puasa neu-eu. Ureueng nyang ka grah cok uroe kon. Memang mi, puasa hayeue that Iblih watèe goda manusia hayeue that. Puasa phon, puasa phon. Hana patéh teuh neubuktikan. Cot uroe timang, neujak neujak duek ateueh binéh lueng, aci neu-eu ie lueng. Nyoe sidroe cap patong bak mata teuh, ci neutés. Sidroe cap patong. Nyang keudua mayu Iblih, nyan droeneuh ureueng inong watèe neurah pingan kana. Watèe neurah pingan, kan kita pakai mama lemon kan? Mama lemon warna hijau. Nyan watèe taplè meunoe sang bak mata lagèe sirup marjan keu meujan-jan. Igatée ju Teungku, memang teuingat nyang kon-kon. Hayeue that Iblih. Makanya, Neu-eu teuk ureuëng nyang brat that teungku keu makanan, geuduek bak mija makan. Na éh bandong nyan, éh bandong saboh glah. Ie cap patong pih saboh glah. Geu-eu jeuem treb that. Nyoe biasa inoe hak kai meusu. Nyoe lé pakon hana meusu. Geu-eu ateueh cap patong, ka beungéh keu cap patong. Geukheun bak cap patong bu, hana peue keu-eu teuke kah. Nyan lagée nyan meusu cit kah ilée kutakat. Kah lom éh bandong. Lôn kutakat jih kutakat kah. Nyang pokok jih awak kah meuikot dua kah, hana peue ka ngieng-ngieng ka eu jinoe, ka eu jinoe. I gobnyan teuhai geupreh lé teungku. Tiba-tiba i meusu. Han geurumpok keu bismillah geutakat jih, geupike su seurune. Lheueh geupajoh makanan lheueh geujieb minuman, teunyata ambulan ipuwoe manyét. Meuramah ék. Nyoe maka jih hanjeuet beupegangan keunan. Lheueh tadeungoe-deungoe aju, tapi zan até yakin ka ilôp mata uroe, maka berbukalah dengan mengucapkan asma-asma Allah dengan kalimat bismillah yang mulia teungku. Itanyong lé gob teungku, buka puasa jeuet tapajoh beuleu? Jeuet. Jeuet pajoh makanan beuleu? Jeuet. Tapi neukontrol bék sampai ngon makanan le nyan teungku iwoe keu mabök. Itu yang pertama. Yang kedua, ngon le neubuka puasa bék sampai hana sembahyang mugreb. Selagi droeneuh teuék neuimbangi badan untuk salat magrib, apa salahnya? Pajoh ju. Tapi ingat, bék balah dendam bak buka puasa nyoe salah. Ka? Tanyoe sekedar untuk melawan hawa nafsu. Bék enteuk tapeuleueh keu nafsu. Lheueh sembahyang mugreb teungku, jeuet tapeusimban, jeuet. Lheueh sembahyang mugreb tapajoh beuleu, jeuet, tapi bék sampai gadôh taraweh. Itu harapan. Umi, sama-samalah tapeupunoh masjid, tapeupunoh meunasah, sama-sama geutanyoe sembahyang taraweh secara berjamaah. Bacut himbauan kepada masyarakat di mana pun kalian berada, sembahyang taraweh, meunyoe jeuet bék neujok bak ureuëng tuha, bék. Takot teungku mumasalah. Kon masalah peue laén, gob beu-oi seumayang. Nyoe ulôn peugah contoh, meunyoe teukeudi teungku kan, aneuk muda hana lé. Droeneuh aneuk muda hana lé di meunasah. Nyang na cit ureuëng tuha. Nyang na cit ureuëng tuha teungku. Ka keu meuraku tuha ju geudekat. Geujak ureuëng tuha ban geu-ui meunasah hana soe azan. Geukheun lé teungku imum. Na azan lé droeneuh ju jeuet. Geukheun lé ureuëng tuha bu. Ilôn hana paki. Lôn ka tuha, nafah ka paneuk. Geukheun lé teungku imum, ubé-bé trok takat ju, daripada hana soe azan. Ureuëng tuha. Geucok ju mik lé ureuëng tuha. Watée geuazan, ya tanyoe. Geutarek nafah, lagée ureuëng teungeut aneuk cieb na. Si teungku imum, geujak teungku imum geujak mat, geupike peue ka hana lé, peue teuma. Mantong keuh hai. Meupeukan di tanyoe? Nafah meusangkot. Hai lôn ka tuha geuh nyan. Buet tan ju igoe karab abéh mugreb-mugreb tadi. Geuazan di gobnyan, roh tika hana, roh tika hana. Aule! Geukheun lé teungku imum, peue teuma neukheun tanyoe. Hai-hai tem roh lé. Kalau nomor HP kamu udah lebih dari 1 tahun, kamu punya kesempatan untuk dapetin limit hingga 80 juta. Caranya, cukup klik link di Di ka keu bebe roh. Kon ka jeuet si hana roh, ka jeuet hana roh hana peue. Bar hana goe bar. Na kupreh-preh bar hana lé, hon ba? Oke, gobnyan. Han trok lé nafah keuh hai. Rupanya karena pakai cerobong, ureuëng gampông geudeungoe. Geupike peue teuma kai keureuja awak nyoe meunasah. Geujak sidroe teuk ureuëng tuha ngon sidua geuh. Roh meunasah keu lé ngon. Soe azan tanyoe? Lôn. Roh tika hana, nyang kuteupeue keu aule, aule, hana kuteupeue neukheun nyan. Bar hon ba? Hana trok hai su bék neukheun sapeue daripada hana ureuëng azan. Ulang, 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 ulang. Adak 10 goe teuk kuulang, teutap hana trok bak bar. Hana peue, neukheun lé droeneuh nyang phon, kukheun ikée nyang dudoe. Dua geuh na keuneuk muwok tapi-tapi tuha geuh. Geucok ju mik duet. Nyang keu mugreb nyan barô na azan duet. Hantom tateumé. Geukheun lé ureuëng tuha blah noe. Siap-siap. Aule! Wai! Deungoe lé awak nyoe ideh luwa ka. Peue kai meukat ubat ideh meunasah awak nyoe. Hai aneuk muda hana lé. Nyan meunyoe model-model meunan azan teungku lôn tanyong bak droeneuh. Galak taseumayang meunasah? Meuseuti keudeh ka tajak dari rumoh ka tajak, trok bak pintoe rot, trok bak pintoe rot. Nyang keu meunan tadeungoe meunasah, aule, aule. Tatem jak woe teungku. Hana ideh seumayang. Cobalah, aneuk-aneuk miet muda, gurée-gurée kamoe. Duek ngon lôn tanyoe lam meunasah, aneuk gurée-gurée geutanyoe nyan suara. Nyan lagée-lagée nyan reutak-reutak alumni-alumni dayah. Nyoe alumni dayah sering saya ingatkan, lôn lakée meu'ah, 10 jaroe teuh ulée. Pakon alumni-alumni dayah ketika woe u gampông menyambut Ramadan, lam meunasah hana alumni dayah? Nyoe nyang peureulée tapeurtanyakan. Peue kareuna tanyoe ka ureuëng dayah, hana peureulée lé taikot jamaah? Atau memang na taseumayang, pat tamusom? Ini perlu dipertanyakan. Sabe-sabe lôn perhatikan. Rata-rata, meuteuoh beureukan teungku, tanyoe sibuk tabeuet ideh. Ideh kan ka lheueh tabeuet, kan ka carông. Jadi, watée tawoe teuh hana payah roh lé keunan. Kecuali na undangan sagai enteuk, nyang ipeuduek keu imum, nyan baru jak seolah-olah meunan. Marilah, meunyoe na masyarakat 120, na ureuëng dayah 50 droe. Meunyoe gadôh ureuëng dayah 50 droe, 70 droe, koh ureuëng tuha, koh aneuk miet, koh ureuëng inong melahirkan. 30 droe tinggai. Nyang beu-o 15 teuk, 15 tinggai ureuëng. Nyoe tanyoe patut diperhatikan, Teungku meutuah, sama-sama ya, kita ramaikan meunasah-meunasah untuk sama-sama, leubeh-leubeh aneuk muda. Yang muda-muda beuna di barisan depan. Ambil posisi kalian, apakah di bagian azan, di bagian imam, di bagian bilal, semuanya kita atur pada para pemuda. Beugét, Teungku meutuah, alunan, nampak sinar cahaya Ramadan itu gemilang, itu nampak. Maka jih jok bak ureuëng gét-gét tu. Contoh, jok bak azan. Atai jih seumangat ureuëng jak seumayang teungku bak azan phon, asai paih azan gob teutap ijak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé gob, lagak azan gob, sang teungku jih ka geuwoe dayah sang nyan. Bereh meunyoe gobnyan azan, bereh enteuk imum pih mantap, seumangat gob. Itu kan untuk membangkitkan semangat orang untuk melakukan ibadat. Tujuan jih keunan. Maka beudôh ureuëng jak. Ya, beudôh. Imum soe teungku? Imum pun, hai, aneuk muda cit. Tapi meunoe tadoktrin, ya. Tanyoe gurée-gurée rayeuk, abu-abu, bapak-bapak atau gurée teungku imum kan. Walaupun tanyoe hana ipeudong ikeue, tapi tugas kita untuk mendoktrin mereka. Cara seumayang meutuwah meunoe, bék tajam-tajam that, karena seumayang taraweh kan geuyue karat-karat. Neupeurati teungku, neupeurati beuh. Meunyoe seumbahyang taraweh, seuleusai deungon witir, lheueh poh 9, nyan kon taraweh. Kon taraweh, olahraga. Enteuk meunyoe hana teurimong bak teungku imum nyan jak meurumpok ngon lôn keuneuk simak Fatihah siat. Le that ka permainan, le that ka permainan ka kukalon di Aceh nyoe. Ha? Seumbahyang taraweh, doa iftitah hana payah baca, hana payah baca lé. Karena faseh that geubaca Fatihah, hana salah mubacut, maka iftitah hana payah baca lé. Ka tingkat-tingkat aulia seumbahyang sabab. Pakon han tabaca? Oi, tanyoe peureulée bubagaih lheueh, bék tabaca mandum. Tabaca iftitah siteungoh, kan ada riwayat. Ôn na teungku siteungoh. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Peue jeuet ka hanjeuet? Nyoe bak geutanyoe, nyang peunteng bubagaih lheueh. Masalah beutôi ngon hana beutôi enteuk hom. Nyan nyoe ka le that. Itanyoe watée taseumbahyang, peureulée takarat-karat bubagaih lheueh, ha? Ka jeuet geutanyoe cubang, ha? Itanyoe nyang teuga ka jeuet. Kadang-kadang tanyoe hana tapeurhati. Tanyoe nyang teuga, ikeue kôb teuga, tatikui, tatangah, tarukuk, tatikui. Ilikot na ureuëng tuha, na soe peurhati nyan? Na soe kalon ureuëng tuha ilikot? Sigoe ngon geutanyoe keuneuk seumbahyang bumangat. Itanyoe tatakat kuba nyang galak droe, ilikot gob karab maté. Contoh, imum tajam, imum cok tarekat bak Rosi nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Aneuk muda nyang rayeuk-rayeuk teuôt, nyang teuga-teuga ka jeuet hana upu nan. Nyang tuha-tuha miwa-miwa ilikot nyan, na ipike jih nyan. Nyang miwa-miwa nyan, ruku, Teungku Imum, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Imiwa jih, ngon geuruku 5 minét. Dan geuseutée lé, om. Yo geutakot meulungkop, hai ureuëng ka tuha. Om. Allah. Barô keuneuk trok. Barô keuneuk kheun kan? Subhana rabbiyal azim, nyang keu sub geurumpok kheun. Teungku Imum ka lheueh. Sami'allahu liman hamidah. Han geurumpok kheun gobnyan. Ka keuh hana geukheun lé subhana rabbiyal azim, geubeudôh lom, geutulak lom. Sami'allah. Oh ya Allah, oh ya Allah. Oh. Hai sakét keuieng hai ureueng inong ka tuha. Barô geuneuk kheun Rabbana. Teungku Imum ka lheueh, Allahu Akbar. Han geusapeue geurumpok baca ureueng inong nyan. Geutreun lom keudeh bak tanoh, na peue taitong. Allah. Lhèe goe Allah barô trôk bak tanoh. Barô geuneuk sujud, barô geuneuk sujud. Teungku Imum ka lheueh, geubeudôh ju Teungku Imum. Allahu Akbar. Hana jadeh lé geusujud nyan. Geuduek ju inoe lom. Teungku Imum kôb tajam. Allahu Akbar. Latèe gobnyan han ék sujud lé kèe. Pih peugöt keurija awak nyan. Allahu Akbar. Ka geubeudôh Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Gobnyan lam até, Allah hai Po Taala. Keupeue ilôn nyan kèe malam nyoe, ya Allah. Dan geuseutôt Allah. Barô keuneuk timang rakaat keudua. Teungku Imum, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Gobnyan barô geubeudôh, ka rukuk lom. Geukheun bak ngon di sampéng, ikèe han kurukuk lé. Man kiban cara, ka keuh sara tadong ju tanyoe hana peue nyan. Man jeuet seumayang sara dong, han jeuet bak jih jeuet bak kèe. Man saleuem, ikèe sara dong keuneuk saleuem, lagèe seumayang manyèt ju. Memang sakét Teungku, sakét that nyan, han teumé, Teungku Imum ka keudeh ju lom. Sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe memang droeneuh ureueng seumayang tarawèh. Watèe Teungku Imum geubri saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," nyang paleng gabuek soe? Ha? Watèe geubri saleuem lé Teungku Imum, nyang paleng gabuek? Bileue. Bileue saboh pakèt ngon Teungku Imum nyan saboh pakèt, kupeugah ka lheueh. Nyan watèe geukheun lé Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Iceupet mik lé bileue. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddus rabbuna wa rabbul malaikati war ruhu fi. Ya ureueng tuha likot geukheun, bèk geukheun, bèk geukheun, kira idong nama, bèk likot geukheun. Itanyoe geupumpa beumangat droe teuh jinan. Sampai 23 rakaat model-model meunan. Ureueng tuha nyang keucewa bak neupatéh, cit tanyong sigoe-goe bak ureueng tuha. Tanyong bak ureueng tuha kiban seumayang tanyoe, cit dege geuh. Geumeungieng-ngieng tapi-tapi tuha nyang keunong rematik, keunong asam urat, keunong kolesterol, inan ureueng nyang tuha. Geumeungieng-ngieng keudroe nyak wa blah noe, nyak wa blah deh. Mèk-mèk mata kiban, hana can. Man kiban cara, entuk kupeugah. Awak nyoe lheueh seumayang 23 rakaat, habéh teubiet jak woe bunoe kan. Beuneupatéh, ureueng inong tuha-tuha bunoe nyan, bak trah inan geuduek nyang paih inoe. Tapi-tapi tuha geuduek saboh keulompok nyang geumeupakat-pakat keudroe. Kiban cara tapeugah, hai peue cara teuma. Tanyoe hanjeuet that taseutôt inoe meulasah nyoe keumah teuh. Geuteubiet, geuteubiet Teungku Imum. Geuteubiet Teungku Imum geu nyak tuha, nyak wa nyoe ka abéh geuduek-duek. Geutanyong lé Teungku Imum, "Hai peue ilèe nyoe? Nyoe ka lheueh seumayang nyoe. Peue han ék neuwoe nyoe?" Teungku Imum, "Bèrèh. Bèrèh." "Hai peue tra ilèe?" Pokok jih malam nyoe imum super bèrèh, super mantap. Ikèe 23 rakaat Fatihah meusigoe han kuteumé baca. Barô keuneuk kheun bis, Allahu Akbar, peue kuteumé kèe. Kheun lé nyak wa sampéng blah noe nyang keunong asam urat, nyang keunong rematik, keunong asam urat. Teungku Imum, lôn seudeh that meulayeue. 23 rakaat, rukuk, sub, habéh. Berarti nyang kuteumé kheun nyang keu sub, 23 goe. Nyang ka nyang meulayeue kèe. Kheun lé nyak wa saboh teuk. Lôn Teungku Imum bak sujud masalah. Watèe sujud barô kukheun subhana rabbiyal a, angka n a tagai kèe. Berarti gobnyan bis, sub, a, lhèe goe lôn. Han kuteumé baca. Geukheun lé Teungku Imum, malah singoh tapike laén lah. Kamoe noe mantong neupike keu droeneuh, bèk lé neupike keu kamoe. Sabab awak droeneuh peureté teuga-teuga kan, teuga-teuga neuseumayang meunan lungkop ubé galak neutaka laju, kamoe malam singoh hana meujak lé meulasah nyoe. Geukheun lé Teungku Imum, bèk lah meunan. Hanjeuet taikot, hanjeuet taikot, tajam that, tajam that, hanjeuet taikot, di kamoe ka tuha, keuieng meusakét. Awak droeneuh hana neupike keu kamoe tuha, neupike sabé-sabé teuga neutagai. Maka malam singoh kamoe han meujak lé keunoe meulasah. Geukheun lé Teungku Imum, man ho sinak seumayang, kudeh bak Masjid Kubu Lapan, kudeh mandum. Nyan Teungku, sigoe-goe keucewa ureueng tuha. Ureueng tuha biet-biet geumeupakat nyan. Geupeugöt grup WA saboh. Peureté tuha-tuha nyan. Geumeupakat-pakat. Puasa pertama, lheueh buka puasa, ka itamong WA lam grup nyan. Lheueh seumayang neuteubiet laju, tajak bacut-bacut ju keunan tanyoe keudeh bak masjid Kubu Lapan. Bit-bit rupanya. Keucewa gob ineuk ibadat, hanjeuet diibadat karena tajam that. Geuteubiet ureuëng tuha sidroe-droe teungku. Dari rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe. Teungku, memang ka tuha, han ék meugeujak. Tapi karena keucewa, tajam that imum inoe, tajam. Keudeh geujak gak seumayang. Sidroe-droe, sidroe-droe ngon tapak geujak binéh jalan teungku. Meurumpok ngon teungku imum. Geutanyong lé teungku imum. Nyak wa, nyang pat meulasah? Han. Kaseb beuklam, kaseb. Beureutoh tajam, ikei lhèe goe gisée keuieng. Kaseb. Ma nyak wa nyan ho neujak, jak nyak wa nak seumayang. Malam nyoe kamoe peureté tuha ka lheueh mupakat seumayang di Masjid Kubu Lapan. Hai nyak wa jiôh keudeh, hai nyak wa hai. Göt jiôh daripada maté keunoe. Keudeh geujak. Padahai teungku ka tuha, tapi geu-eu keudeh geujak seutôt geuneuk ibadat. Nyang aneh, watée trok gobnyan bak Masjid Kubu Lapan, imum nyang tajam beuklam inoe malam singoh iminah keudeh. Muboh meuramah ék teungku. Geukheun lé nyak wa nyan göt. Teunyata donya nyoe ka cék. Kupike luwah that donya. Kiban cit teungku, bék tajam that. Takira-kira lah, oke lah geutanyoe teuga. Ureuëng leumoh. Man teungku kiban, beulambat, tapi bék lambat that. Lambat that pih meumasalah. Contoh, nyang model seumbahyang bunoe watée geuazan, hana pakai bar nyang na, nyang model tuha-tuha meunan, tapeudong keu imum, nyan pih meumasalah. Peureté-peureté tuha tapeuduek jih tanyoe, peureulée beulambat. Takeubi han leuh-leuh. Oh. Oh. Igob ilikot teungku meubayang-bayang, ata ka ibeuet jaroe imum, gob ka ibeuet. Ka hana jadeh lom. Allah. Alah, hana jadeh lom. Allah, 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 Allah. Nyan watée di teungku imum, nyan ilikot mandum meugerak. Meunyoe jadeh ka jeuet, hana jadeh lom. Kon ka galak iraya, yak preh teungku. Hai Isya, poh 9 gohlom. Soe yak sangak inan nyan? Tajam bék tajam that, lembek pih bék lembek that. Neukalon meunyoe tajam, meunyoe lembek. Dia kan ada ayat pendek kan? Ayat pendek, meunyoe di Aceh umum jih ayat pendek teungku. Alhakumut Takasur, rakaat kedua, Qulhu, óh lheueh nyan dong lom tiga teuk teungku. Yang pertama Wal Asr, itu rakaat kedua, keunong Qulhu lom. Putra nyang ka hék that seumayang. Di Arab, di Arab teungku, selesai salat tiga teungku nyan, di celah-celah watée nyan gob itawaf Ka'bah. Itawaf. Mai tanyoe hinoe kon hana Ka'bah, hana peue tatawaf. Makanya tairingi dengan bacaan salawat. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Lagak gadih. Santai. Karena sembahyang tarawih nyang geuyue santai, kon geuyue karat-karat, ureuëng siam tuah, ayah yang berbahagia. Demikian mi. Sigoe-goe teungku neukalon keu di Arab kibai sembahyang tarawih. Igob ayat, ikhatam Quran mi. Tanyoe Qulhu, Wal Asri, Ara'aital ladzi, Alam tara kaifa fa, Qulhu. Di Arab hana lagut, kon hana lagut, bék hana lagut Quran nanti kan. Maksudnya hana pakai ayat ni, gob ikhatam Quran dari alif lam mim ni takat. Dari alif lam mim, cukup treb. Watée baca adem keudeh, adak meudeh tanyoe beutajam-tajam, karena ayat tabaca teungku takhatam Quran ka, beutajam. Awaknyan lheueh ikhatam Quran, bacaan pun hana ikarat. Enteuk neupeurati lah, watée neuwoe tarawih, neupudeb TV sigoe, neucok bak siaran Al-Makkah, neukalon sembahyang live secara langsung. Cukup lagak. Jurui hati demi meutuah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hana goe karat. Nyan ayat teungku. Ya Allah teungku, abéh-abéh surah Al-Baqarah. Abéh lé, abéh lé, abéh lé saboh-saboh surat, abéh saboh. Dia nyang panyang surat bacut teungku ikoh dua boh rakaat selesai saboh surat. Ya Allah, cukup lagak ibaca ayat pih hana karat-karat. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Hana di karat-karat gob, suluh guroi. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tikrek, tikrek, tikrek. Hana ureuëng protes meusidroe, meujuta ureuëng sembahyang. Nyoe keuh nyoe peureulée tapeurbaiki bacut-bacut supaya mendapat ketenangan dalam menunaikan ibadah salat. Ureuëng syiek lôn, sembahyang tarawih adalah kegiatan yang khusus di malam Ramadan, Teungku. Maka dalam hal nyoe, meunyoe ka lheueh ibadah tarawih, bék meurasa ilée bangga. Oh, ilôn ka lheueh sembahyang tarawih. Karena kebanggaan kita telah menyelesaikan salat tarawih secara berjamaah, kebanggaan ini menghantarkan kita kepada beu-o, Teungku, untuk tingkatan ibadat yang lain. Karena anjurannya ya, setelah salat tarawih, nyan hai tawoe rumoh jeuet, tapajoh makanan, istirahat siat. Teubiet u meulasah. Oh, hai lôn teubiet u meulasah, i rumoh, cok Quran. Kenapa mesti Al-Quran? Karena ipat Allah yang menyatakan dalam Al-Quran. Peue neupeugah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Terdapat kemuliaan dalam bulan suci Ramadan, itulah turunnya ayat suci Al-Quran. Senantiasalah geutanyoe tapeuudeb malam Ramadan deungon tabeuet Al-Quran mim dua. Walau hanjeuet tabeuet peue laén, tapi ngon Qul huwallahu ahad nyan, bék neuhafai. Bék neuhafai. Sunat mat, Teungku, sunat. Neumat Quran nyan deungon dalam keadaan berwuduk. Lop bak teuntang ayat-ayat pendek neubeuet, meuteumé keberkahan dalam bulan suci Ramadan. Inilah harapan geutanyoe mim dua. Tingkatkan terus iman dan takwa kita dalam Ramadan. Di celah pada hari-harinya ada sedikit kemudahan, marilah kita sedikit berbagi kepada saudara-saudara kita yang membutuhkan. Na leubeh bak geutanyoe, na saudara nyang leubeh membutuhkan. Apa salahnya berikan kepada mereka sekedar, Teungku, bacut keunoe, bacut keudeh. Semoga inilah nuansa Ramadan yang apa yang diajarkan oleh baginda Nabi hari ini kita kerjakan bersama sesuai dengan ilmu pengetahuan geutanyoe masing-masing, mim dua. Ureuëng syiek lôn, di celah-celah daripada nyan, janganlah geutanyoe sia-siakan. Awal 10 Ramadan dinamakan dengan rahmatan, yang kedua maghfirah, yang keulhée itqu minan nar. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah, umi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, bak 10 Ramadan banyak manusia dalam keadaan lalée. Neupeugah lé Rasulullah, bak ujong, Teungku, bak ujong Ramadan, ija krong neuyue peukong, ija krong. Makna peue? Han geubi woe di meunasah, han geubi woe di masjid. Pakon lôn kayét ngon meunasah? Karena di Aceh banyak meunasah. Daerah Aceh Barat ideh nyang kureueng meunasah, Teungku. Awaknyan masjid rata, saboh gampông saboh masjid, masjid. Maka tetapkanlah até tuboh geutanyoe dalam masjid, senantiasa terus kita beribadah, memohon keampunan daripada Allah. Untuk apa? Untuk mendapatkan bonus di dalam Ramadan yang dinamakan dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Bék peugah lé gob, retak-retak geutanyoe pane meurumpok Lailatul Qadar. Itu salah. Ureuëng nyang meurumpok Lailatul Qadar, ureuëng nyang ék geujaga mata, nyang tadi kita bicarakan, nyang ék jaga mata, ék jaga lidah, jaroe, gaki, han lé teupéh deungon peukara nyang hareuem, han lé teupéh deungon peukara nyang dosa, hana lé, tajaga senantiasa, kepada merekalah Allah berikan bonus Ramadan, yaitu Lailatul Qadar. Seleubeh daripada itu, geutanyoe ureuëng inong mandum dalam lalée bak 10 nyang akhé. 10 nyang akhé geutanyoe le that nyang lalée, Teungku. Barang kapo inong, peue inong ureuëng deungoe atau inong ureuëng peugah, 10 nyang akhé teutap lalée. Lalée geutanyoe memang ipeulalée.